Eh, ya vuya minga enhlekani mi yingisela Munghana Lonene FM na ku hlekanisa kwalaho nga yingisela xiteji xo koho namuntlha emusumbhunuku. Mina ni khalanga Pat Mathebula ni wa risimati wa Jim wa xitlhango maxingi vitana vujajana makunala wa ndandadzi hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula thwi kusuka amasingita mall hlekani lowu wa Xikwembu wa musumbhunuku hi ndlela leyo. Namuntlha siku nkulu eka van'wana, kasi van'wana va ku hayi kho namuntlha i siku nkulu eka hina hi ndlela yo yoleyo. Namuntlha ka Afrika wa vulavula muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela, hi lava ku languta ka timhaka ta mphakelo wa mati. Leswiwani swi va kona endzhaku ka loko president va ve xiphemu xa ntirho lowu a wu vona leswaku vanhu va kuma mati eka tindhawu to hambanahambana hi ku xixima nhenha Nelson Mandela. Kambe ke xivutiso ku va ku hi fika njhani ka ku se ku vulavuriwa hi tiboholo? Milambu yi tele, madamu ya tele. Se va ta hi byela va ndzawulo ya timhaka ta mati na nkululo ya Afrika-Dzonga loko hi bula na vona hi ndlela yo yoleyo. Hi ta tlhela hi bula na MEC Bioscope Makamu hi gimeta nguva ya ngoma hala Limpopo. Ha swi tiva kwa Mpumalanga vete ri ka n'hweti liya ya leyi landzelaka vhiki ro sungula hi koho ngoma yi nga ta tshwa hi ndlela yeleyo. Se hi ta va hi kha hi twa ku timhaka leti ti ti hele njhani a Limpopo. Na koho ku na swilo leswi va nga vulaka ku va swi dyondzile ke ku endlela ku haxawa ku nga ha vi na mintlhontlho ke. I mhaka leyi nga ta va kha hi bula hi yona nhlekani lowu wa Xikwembu. Hungu leri lavaka ku ri vula sweswi ni ta kombela loko ku ri kumbe le ku yingiseleni na vana mi mi tima n'we mi nga yingiseli. Loko ku ri na vana kwala mi nga kona mi nga yingiseli, ni kombela mi tima endzhaku ka loko ni ta va ni vulavule hi hungu leri taka sweswi, mi tima ku endlela ku ni kota ku hundzisa hungu leriya ku nga ri na vana. Ni ta ri landzelerisa hungu rolero endzhaku ka loko ni mi byele leri. A ku ri na matshalatshala ya ku Afrika-Dzonga yi fanele yi nghenisa R500 ya fasi. Kambe va Reserve Bank va ku hayi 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 swi nge tirhi eAfrika-Dzonga hi ku swi ta hlohlotela timhaka to ka ti nga ri kahle loko swi ta ka timhaka ta swa timali. Timhaka letiya ti nga hisa ka grey list malembe ndzhaku ti nga tlhelela ti vuya nakambe loko ho ya mahlweni hi hi ngetela R500 hi ku R200 ya ha xava swilo swo hlayanyana loko i khe i fanele xava la la a a emavhengeleni ya Afrika-Dzonga hi ndlela yeleyo. Se hungu leriya ni nge te ni kombela mi susa vana hi leri. Namuntlha a ku ri e-e ku nga ri namuntlha ku hela loko ka vhiki hi humaka koho a ku ri ku hela ka vhiki lokuya ka ku va vana va vuya ku dyeni ka vuswa vatswari va tsaka kambe matsakelo lama ni nge le ku ma voneni hi vakulukumba a hi wona. Mi hlolela vana va hina n'we. Hi yo mhaka vana lava va vo tala va vo va tikomba ongeti a va ha hi twi loko hi vulavula tanihi vatswatsi. Hi fika njhani ka ku mhani wa muti a tsaka hi ku n'wana wa yena i muya ngomeni mara a hluvula swimbalo a sala a ri cheleni? A tlha a ni vana lava va susile a tlha a tlela hi nhlana i ntswini. Mi va mi kha mi ringeta ku fikelela yini? Ni kombela n'wina tindhuna, tihosi ka miganga hi ku hambanahambana ka yona, loko mi vona vanhu va endla sweswo, a va xupuriwi. Loko ku ri ku va hlongoriwa, va hlongoriwa na le tikweni. A hi vanhu vanene valava. Kambe va vuyile vafana ku ta dya vuswa. A hi yeleni mahlweni la ta twa ku n'wangulo wa n'wina wu ri yini. He vana va titsakerile mani. Vana va tsa ka famba hi hi nguva yaliya ni nga mi byela ka ku loko ku vuya swigwama tshuku ku tsaka ngopfu vavasati. A ni tivi swi vula yini. A ni tivi swi vula yini. 0860002543 a hi ku twi ku khome tihi timhaka hi ndlela yaleyo. Hi nga se bula na wena hi twa ku leti wena timhaka nga na tona hi tihi. Ni pfumeleli ni sungula ni amukela muvulavuleri wa dyondzo ya masungulo eLimpopo, Tatana Mike Maringa. Tatana Mike Maringa va la Giyani. Ene ku nga ri hi mhaka ku ve le Giyani hi ku hi hala ka vona, e-e, ve le ntirhweni. Va tirha yini? A hi va amukeleni hi twa ku hikokwalaho ka yini va ri la a Giyani. Tatana Maringa kusuka ka Ndzawulo ya Dyondzo ya Masungulo ehansi ka vurhangeri bya MEC Mavhungu Lurule Ramakhanyi. Tatana Maringa, nhlekani. Nhlekani Khalanga, hi hlekanisa na vayingiseri va nongonoko lowa ndhuma. Kwala ka nongonoko lowa ndhuma. Mi nga vileli leswi pfaka swi swi vuya, hina hi swi toloverile na n'wina ma swi tiva, a mi a mi tirha hi swona leswi. Impela. Mi la Giyani mhaka ku hi le kaya kumbe ku na swin'wana swi mi tisaka la Giyani? Khalanga, mo ni vula ku hi le ka road show namuntlha ya Smart Admit. Province ya Limpopo yi teke xiboho xa ku ku titsarisela vana swikolweni se swi ta va swi ri online. Online admission ya hina ya sungula next week Monday, hi sungule countdown ya 7 days. So ku na tindhawu ta mune leti hi nga ta kota ku ti vhakela leti a hi fanele hi ta hi ta kombisa vanhu ku application leyi yi famba njhani. Hi sungule Tzaneen, a hi ri Makhado, hi le Giyani namuntlha hi heta Polokwane. E so lexi lavaka hi lava vaakatiko va vaaka ndhawu va Giyani va ta la molweni laha hi nga kona ka Green Mat, hi le ku va kombiseni vatswari va le kuteni va ta vona ku application online swi vula yini, because a swi kathaleki ku xikolo lexi nga dorobeni xi nga makaya, information ya vana yi fanele yi va yi nghena ka system va aplayeriwa online. So a va ta va komba ku online admission swi vula yini, leswi mi nga a mi swi vona masiku ndzhaku va Joni swi ndliwa, va Western Cape, va Northern Cape ni le Limpopo, se xilungu se xo xi fikini, hi xo hi nga tela xo la Giyani namuntlha. E-e, a hi vulavuleni nyana ko hi ta kota ku twisisana la, tatana Marenga. Ka Siyandhani ku na xikolo xin'wana ve ri i Famanda. A ni tivi ku primary ya kona hi lava nge Fiatha. Ku na ti-primary tinharhu, ku na Fiatha, ku na Siyandhani, ku na Risenga. Kasi vana lava a vo vhe va suka va ya ka Siyandhani va ya Famanda? Masiku lama swilo swi cincile khalandze, leswiya swa ku munhu u huma ka Mapuve ta ya Tlharihani kumbe suka ka gym, hi vona ku ri na ti-movement to tala, ku na ti-taxi ti tleketlaka vanhu, se swi tisa confusion nyana ka timhaka ta ta maadmitelo ya vanhu. Mara swiphiqo swikulukumba ngopfu swi le madorobeni, because hi vone ku ri na ti-migration kumbe ku famba ka vana va hina vo tala from eswikolweni swa le makaya va lava ku ta dyondza la la Erikremmetat, va lava ku ya Giyani High ni le Risinga. So hi lava ku hunguta overcrowding, because hi na xiphiqo xa ku mi ta kuma Risinga yi na 2000 wa vanhu, Jim Rhangani yi hava, ene yi tate hi vana va ka Jim, yi tate hi vana va ka Matsambu ka Nkuri. So online application yi kota ku hi pfuna ku loko Giyani yi fika yi hi byela ku yi na xivandla xo ringana 700 wa vanhu, yi ta pfala hi 700, swi vula ku application leyi nga ta ta yi kha yi suka ka Jim yi nge he swi koti ku nghena Giyani High, yi fanele ya Jim a Jim Rhangani kumbe xikolo lexi nga kusuhi na Jim Rhangani, it's either i Famanda kumbe i Chamando kumbe i Matsambu. So online admission yi ya hi pfuna hi sweswo, na ku swi kota ku hi system ya hina yi sungula ku vulavula sweswi, hi kota ku vona ku n'wana hi loyi i admitini wa grade R hi 2007, hi kota ku tracker na mafambelo ya yena through EMIS program ya hina a tlhela a huma ka matric. O lera ro lavo vo govha dyondzo hi swi swa vukukundwani, a rhurha kun'wana a ya tikweni rin'wana, a fika ku ni le ka form 4 ku ve a nga fambangi la xikarhi, swi nge he tirhi. No, no, system ya hina yi kota ku vula kahle ku wena hi ku admitela ka grade leyi a hi ku vonangi, hi hava ti-results ta wena, because system leyi hi nga na yona yi capture na ti-results ta vanhu. Ha swi kota ku swi vona ku n'wana wa ka Khalanga i tirhisa leswi, i fambise leswi na leswi na leswi. A swi wa ha swi koti ku ta na report leyi nga tsaleriwa hi malume wa wena wa principal, va ku a hi n'wi promoteni ya ka grade swimanimani, sweswi hi nghena i ta na yona, mara still we can verify from the system. A hi tlheleleni kwale ka online admission. Kahle kahle yi khumba vamani? Yi khumba lava va sungulaka xikolo? Yi khumba vamani? Eh, na, yi na ti-phase timbirhi Khalanga. Phase yo sungula hi leswi ngo ti-entry grades, grade R, grade 1 and grade 8. So a primary hi amukela vana va grade R na grade 1, se yi pfulela vona hi Monday hi ti 27, 12 o'clock ya, ya, ya hi 9 o'clock nampundzu yi ta va yi kha yi pfula system, ivi yi va register up until ti 31 ta August. So amaheleni ya August system ya pfala. Loko yi heta ku pfala, ivi yi allocate space hi yoxe yi nga byeleteriwangi hi munhu, ivi loko ku heta sweswo September ku nghena lava va ku i ti-grades letiya ta le xikarhi letiya to ngetela. Sweswo swi simple because na system ya hina ya MEC ya hi kota, ya kota ku hi komba ku lembe leri vana lava vuyelaka vangani. Swi hi pfuna na le ka planning ku tiva ku hala yisa tibuku tingani, hala mphakelo wa swakudya i tingani, laha va ha ta lava scholar transport kumbe njhani. Leswi vulaka ku ku va mi ri kona la Giyani a swi khumbi loyi a yisaka n'wana ka grade R1 ntsena, swi khumba na lava va kwala xikarhi, a va tiva ta vona ku kahle kahle swi ta lava ku va ndlisa ku yini. Ye, swi na nkoka Khalanga, because system liya yi vulavula na wena tanihi mutswari kumbe guardian, so yi ta ku byela ku wena hi ku i na n'wana ya ka grade R kumbe 1, loko i ta ku apulayeni ni lava ti-document leti, i ta na tona ti helerini. So swi hi kambirhi, it's either u ta scanner ti-document tshama ka memory stick na hi foni yinene, smartphone leyi ya pfumela, ene loko ni na hi smartphone a wa ha zi scanner nchumu, foni ya wena swi nga khathaleki i yi xave ka Khalanga kumbe ka Mhinga, ntsena yi ri na camera wa swi kota ku scanner. System liya hina yi na scanner hi xoxe. Se loko yi te yi lava 7 wa ti-documents ti va ti ri ready amakumu ka application, ho fika i scanner ivi swi famba swi ya yimela siku ra allocation. And I must tell you ku system leyi in 5 hours yi kota ku allocate space for vana hinkwavo va Limpopo. In just 5 hours vana hinkwavo lava nga aplayeriwa va ta va ri na va ta va ri na swivandla exikolweni. Na mi twile tatani Maringa mi hetisela mi ku yini hi swihi leswi mi nge hamfa mi nga swi vula? No, lexi ni lavaka ku vula xona i ku vatswari lava nga la kusuhi ne le Giyani hi nge he vuyi futhe la a a a Masingita Mall a hi ri Makhado Mall over the weekend vatswari va tini hi ta va pfuna a Tzaneen a hi ri kona hi va pfunini so a va ti va ta jika demonstration ya kona yi less than 5 minutes so a va ti hi na ti-technicians ta hina lava tirhaka hi system va va komba swi ta va olovela loko system yi pfula ku va aplayisa ku yini. Khensile swinene Maringa. Inkomu khala khensile ka vayingiseri. I tatana Mike Maringa va vulavulela ndzawulo ya dyondzo ya masungulo eLimpopo va kha va khutaza leswaku kwala mi nga koho eh mo milenge mimbirhi mi ta la molweni mi ta mi ta kota ku vona ku system leyi va vulavulaka hi yona yi fambisa ku yini ku endleka yini leswiwani swi ta pfuna leswaku hi kota ku va hi twa ku eh N'we tanihi mutswari mi byarha vutihlamuleri bya muxaka muni eka timhaka ta dyondzo ya n'wana wa n'wina. 19 timinete ku bele awara ya 12 nongonoko i Afrika wa vulavula laha hi le ka Munghana Lonene FM makombandlela ntirhi ni lava ku ta twa wena ku se hungu leri we nge i na rona hi rihi eh ku endla leswaku hi ta kota ku twa eh ku u angula ku yini eka siku leri hi ta twa ku wehe mahungu lama nga famba na wena ku hela ka vhiki a ku ri wahi sweswo miyingiselo munghana lonene fm makomba ndlela nakona ku afrika wa vulavula a hi mi tsweleni ku timhaka leti mi nga na tona hi tihi na ku twa wehe hi ndlela leyi 0860002543 hi twa ku u kandziya eh, kwihi wena eka 0657443911 hi ti timhaka leti nge i lava ku avelana na rixaka to hlekani lowu i mamukeleli le ka munghana lonene fm ni purasani kona 0860002543 nongonoko i afrika wa vulavula ni la ta twa ku n'wina timhaka ta n'wina tingani Nhlekani. He vanhu. Eh, ku tikomba ku ri na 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 xiphiqo la eh kambe i mhaka leyi ni lavaka ku va hi twa ku n'wangulo wa n'wina wa timhaka wu ri yini eka ku hela loko ka vhiki eh hi ndlela yeleyo un'wana i ni rhumele hungu la ro vava swinene a kombisa timhaka ta ku ku na vanhu lava va eh va tekelaka vanhu timali eh loko hi ri hi ri a a a, a Polokwane hi ta ringeta ku ku mi lavela yena hi ta kota ku twa ku eh a nga eh a nga swi hlamusela ku antswa hi ndlela yihi eh i swi tsale swi va muwenga laha swi swi leha eh se ni ta lava ku hi kota ku va hi n'wi nyika nkarhi hi vulavula na yena hi twa ku eh kasi timhaka i tingani un'wana i ri vaxumi khalanga eh eh hala a hluvukani ngoma a yi se huma i ntiyiso ha swi tiva sweswo eh, hi yo mhaka hi te haxa hi te eh, n'hweti leyi taku hi yo mhaka hi te n'hweti leyi taku eh vulavule na Kgoši Mokoena va hi byela ku kwalaya ka n'hweti ya eh, ya mhawuri ya masunguleni ka yona hi ndlela yeleyo swi tikomba se ku ri na muyingiseri a lava ku angula ka mhaka leyi bulaka yona kumbe yihi kumbe yihi leyi a nga va ku a ri na yona nhlekani Ahee khalanga. Ahee papa. Mpfukile. Hi pfukile hi nga vona. Hi pfukile eh ai ni lava ku angula nyana ka leya ngoma khalanga. Ahee buti. Eh ni tshama kun'wana hala ka muganga ya hosi Xikundu la hi nga kuma xileriso xa ku vana a va hlambi hinkwavo namuntlha. ku va kota ku ya xikolweni xivutiso i ku ku na vana lava va nge se va ku kahle khalanga va ya fambisa ku yini xikolweni hi ya humesela ngoma rivaleni ke n'wina mi na n'wana a nga ka xiyimo xexo ee ni na vona vanharhu va nge le ka xiyimo xexo no se loko loko va mi byerise sweswo mi te yini n'wina A hi boheka ku teka leswi vuriwaka khalanga ku vena a ve ku ve vana a va hlambi hinkwavo mara xivutiso xa mina hi xiye xa ku sula ku se hi humesela ngoma rivaleni mhaka ya xikolo na khale a yi ri kona khalanga vanhu a va tshama vhiki va kota ku hlamba van'wani va kota ku lulama va va kahle ivi then va kota ku vuyela xikolweni swi nga va swi vula ku lava n'wina va sungule na yona ngoma leyi kumbe va lo nghena kwala yi kha yi ya ku humeni Va sungule na yona ngoma khalanga to va timhaka ta ku a ni a va nga rhangangi va ya ka leswa xilungu. E se hi loko mi hi vutisela MEC Bioscope Makamu ku swa koteka na ku hi pela vana va hlamba namuntlha va va ya dlidlimbetana va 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 vavisana ku exikolweni. A ni ngo lexi va vulaka xona ni tshemba ku hi ta va vutisa sweswi kambe no hleketa ku n'we tanihi mutswari mi ta tirhisa eh matitwelo ya n'we ku vona ku n'wana wa mina i ringanelele ku a nga tlhelela xikolweni mundzuku na? E hi ku a hi fikile ka xiyimo xe xa ku hi twanana sweswo mara loko se namuntlha ku huma mahungu ma ku hinkwavo vana a va hlambi then hi hetelele hi nga ha swi tivi ku se hi khoma sinya mani ngoma ha yi tumbeta kumbe se ya humela rivaleni ke. A mara ko va ku vulavula ka mina n'wina sweswo swa ku a yi tumbeta kumbe yini hi ntumbuluko wa koho se mi yi humesele khale rivaleni. Ee, ngopfungopfu kwalaho ka ku va ku nghene na tipolitiki khalanga khale swa ha ri hansi ka tihosi a swi ri na ndzhuti ngopfu. Lembe 12 papa ni khensile tlhelo ra mi nga ta na rona 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula laha hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela ya ku tisela wona thwi kusuka haleno a studio 1 hi le Masingito Mall a Giyani hi ndlela yo yoleyo a hi koti ku angula u ku yini kasi hi ta tlhela hi bula na sesi Wisani Mabasa kusuka ka ndzawulo ya timhaka ta mati na nkululo hi mhaka liya hi nga vulavula hi yona ya ku loko ku ka ku vulavuriwa hi timhaka ta Nelson Mandela Day ndzawulo yi vonaka yi kha yi nyikela hi tiboholo se hi ta va kha hi bula na vona hi ta twa ku nongonoko woluwa wu fambe njhani hi ndlela yoleyo a hi amukeleni n'wana muyingiseri hi loyi nhlekani. Hayi boti. Papa mina minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile papa khensa loko mi hi bela riqingho mi ri yini n'we? Tlhelo ra mina e botpet i ku eish ya hi swi vonile swa weekend swa ku swa ku tsaka vatswari a va tsaki va karhi va swi tiva ku Google a yi rivali ende i vatswari lava ku nga vantshwa lava sweswi va hanyaka ka ntshikelelo wa leswi hi ngo i tifoni se leswi swa ku munhu a tsaka botpet a famba hi nhlana a nga ha swi vona endzhaku ka malembe yo karhi na n'wana loyi a kurile laha swi nga tlhela swi vanga tingana endyangwini se a hi mhaka ta ku lembe leri taka loko ku ri swi nga ta tlhela swi va swi ri so vatswari a hi tsakeli ka leswi ta ku hi le ka ntshikelelo wa ku hi hanya ehansi ka ka Google a yi rivali hi foni ma swi vona mi vona onge ta va swi tivi vanhu lava ku inthanete a yi rivali And va nga va swi tiva vanhu lava hi ku lexi endlaka bot i botpet i ku kwale hi swi hlanganisaka swo koho swikhobana i kuma ku va ta na swibodlelani ende ku na vayeni va se va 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 dakwile lero kahle kahle a swa ha twisiseki ku vanhu lava va ha swi tiva ku matikhomelo ma kahle kumbe a ma kahle kumbe munhu wo tsaka ku hundza mpimo a ni swi tivi ku endleka yini. E mara lexi a hi a hi ta xi vula ku munhu un'wana na un'wana leswi a swi twaka please a hi tsakeni karhi hi hleketela vana lava va ta kula va va madokodela lava nga ta tlhin'wana nkarhi wun'wana wa va tiva mhana wena phela hi lava a va famba hi nhlana lembe ra so ma swona swi nga tinga swi kombisa tingananyana so ma swi vona se vanhu a va tsaki hi ndlela ya ya right leswi swa swa ku i ya i dawu i khome swibodlelani bo swi swi khomisa tingana swinene van'wani maxaka ma hina i ta n'wi byerisa ku yini mara leswi a matikhomelo ma kahle hi swi vone kahle botpet ma swi vona mina ni vuli hi mhaka ku a ni tivi kumbexani no swi hleketela ngopfu munhu loyi i va a ri na maxaka i va a ri na nuna i va a ri na vana loko vana va yena va kha va Eish, va hlangana na yena a te taniya aka aka swihangalasamahungu va ri yini swi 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 khomisa tingana i hambi ko va ku ri mina leswaku i xivongo xa ka hina munhu luwani a hi ngo i vuma leswaku i sesi wa ka hina ni vula swa ha ri khomisa tingana swi hi susa xindzhuti ma swi twisisa nyana se ku a hlula mhaka yo fanisa na leyiwani a a ni swi tivi ku ko va va ngo loko hi swi hlanganisa va hlanganisiwa a ground la ndhawu leyi nga ta ku um loko mi nghena mi ngheni gede mi ta sechiwa hi ku kumbexana a swi ta hunguta swin'wana swa ku vanhu a va ta siya swibodlhelana a handle ku fana na le stadium wa ni twisisanyana se laha vo pfulela va tshika laha lero a a a ni swi twisisi ku va swi tiva kahle ku vana lavawani ka mundzuku va ta tlhela va swi vona swilo leswi because hi le hansi ka sweswi phela hi hanya hi media sweswiwani ku dira i foni ntsena yi khalaka sweswiwani ma swisanyana emetrweni so mara Next time a va vatswari va hina a va tikhomi, hi kombela ku a va tikhomi va karhi va swi hleketela ku swilo leswi va nga swi endla hi Mugqivela lowu humaka ka wona, va ngo ho swi vona endzhaku ka malembe mo karhi. Leswi khomisaka tingana, vumunhu a byi vuyi emunhwini, hi mavonelo ya DJ Believe Mama Sosere Botsebe. 0860002543 nongonoko eAfrika wa vulavula. Ku na un'wana muyingiseri i ri nomboro leyi loko wa yi fonela a yi hlamuriwi. N'we van'wana kasi mi ngheni yini? A yini ya twa nhlokomhaka ta mahungu ya awara ya n'we ku ya ta yimbise kwini nhlekani. La a hi sukeli mhaka njhe. Hi ku tisela vativi na vinyi va yona. I ntiyiso muyingiseri wa Munghana Lonene FM komba ndlela a hi wela weli timhaka ku hela loko ka vhiki hi humaka ko a ku ri na ku tlangela kukulu ku kha ku tlangeriwa timhaka ta International Nelson Mandela Day na ndzawulo ya timhaka ta mati na nkululo yi nghenelerile pfhumba ra muxaka wolowo. Xana a va endla yini na swikoho i yini swi nga va fikisaka swiyimo swa muxaka wolowo? A hi amukeleni mbulavuleri wa ndzawulo ku nga Tati Wisani Mabasa. Sesi Wisani, nhlekani. Eh, xeweta vona Khayanga. Mi pfukeni. Mi pfukile ngopfu xela vona na vayingiseri va Munghana Lonene. Hi pfukile sesi, a khensa swinene. Swi vula ku leswi a mi ri ku tirheni hi Mugqivela namuntlha a mi tirhi ne? Swa humelela kwala ka mfumo a ni mi ri a hi tirhi, hi tirha masiku hinkwawo. Hi masiku hinkwawo hi le ntirhweni, a ku ra a ku na ra mahala. A ni mi ri mi lava switirhelo na? Eh, hina hi lava vukorhokeri sesi wa mina. Mi lava vukorhokeri, e. Hi Mugqivela a mi kha mi nyikela tiboholo, ni vone na president va ri ka rin'wana pfhumba. Na swi tiva ku loko president vo ze va va ka swilo swa muxaka luwa swi nge endleki n'we mi nga vi mi ri kona. A ku endleka yini? Eh, tanihileswi ni ni swi tivaka muhaxi ku n'hweti leyiwa ya ya July i n'hweti leyi tanihi Afrika-Dzonga xikan'we na matiko hinkwawo eh ya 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 celebrate-aku khale ka president wa hina Nelson Mandela. And ku ya hi sweswo ku na lexi va nge siku leri or n'hweti leyi xikan'we na siku ra ti 18 ra ku velekiwa ka Mandela hi fanele hi va hi kuma hi karhi hi endla swo karhi swo ringana timinete ta 67 ku va hi kuma hi karhi hi tsundzuka khale ka nkulunkuma loyi loyi a nga tirhela tiko leriwa hi matimba swonghasi. So swi ri tano hi ti 18 ta July 2026 President wa tiko ra hina ra Afrika-Dzonga President Cyril Ramaphosa hi n'wi rhambile ku va a famba na hina hi ya endhawini ya Hammanskraal. Ma tsundzuka ku Hammanskraal yi hlangane na timhaka to tala swinene mayelana na ku va ku va ku nga ri na mati lama tengeke hi hi mayelana na ku va ku va i nkululo wa vona lowu a wu nga hlayisekanga a wu thyakisa mati lama a va phakela endhawu ya Hammanskraal. Swi ri tano tanihi ndzawulo hi te hi hi aka leswi hi swi vitanaka package plant endzeni ka plant leyi a yi ri kona ku hi kota ku pfuna endhawu ya Hammanskraal, hi pfuna masipala wa Tshwane ku va kota ku phakela mati endhawini ya Hammanskraal. As such project leyi yi vuye yi kota ku fika makumu laha hi nga kota ku va hi hetisa plant leyi hi nge i Klipdrift package plant yi nyikelaka mati yo ringana 50 million litres hi siku ka ndhawu ya Hammanskraal leyi yi nga fika makumu ka yona. Swiritano, President a yi khomixina kumbe ku vula leswaku se yi herile naswona ya swi kota ku phakela mati. Kambe xikulu xa ntirho wa hina lowu a hi langutane na wona, ministara wa hina a a lave ku va tikuma a nyikela leswi hi swi vitanaka decentralised water supply schemes etindhawini leti khale na khale a ti nga ri na mphakelo wa mati and xiphiqo ku ri ku va ti nga ri na infrastructure, leri swi vulaka ku nga ri na tiphayiphi, ku nga ri na mati lama pompiwaka ma fika laha, hi ku a ku vanga a ku celeriwangi tiphayiphi, a ku celeriwangi nchumu, a ku na ti-treatment plant tindhawini teto, lero vanhu ka tindhawu leti va tikuma va karhi va tirhisa mati yo va lama va tiseriwaka hi ti-water tanker, van'wanyana va tiseriwa va ya va landza mati eminambyeni lama nga basangiki. Se swi ri tano 67 wa ti wa ti-project ti kume ti va ti karhi ti nyikeriwa etindhawini to hambana ta Afrika-Dzonga, 27 a laha a province-ini ya hina ya Gauteng, 27 yin'wanyana a KwaZulu-Natal na 13 hinkwato loko ti hlangana a ti hi nyika 67 wa ti-project leti a ti ri a hi ti vika leswaku ti le ku phakeleni ka vaakatiko mati lava khale a va nga ri na mati, a va nga ri na mphakelo wa mati lowu a wu ta lowu mati ya kona ya va ya tengile naswona ya va ma kuma hi. Hi ku ya hi leswi va fanele va kuma hi swona mati a tiphayiphini. Swi ri tano, hi rhambe president ku va a hi rhangela, rhangela tiko leri hinkwaro. Deputy President Paul Mashatile yena i rhangele i lava a va ri eku ndzeni ka vukorhokeri lebyi a KwaZulu-Natal ku hand over this 27 projects. Nakona ivi endhawini ya Eastern Cape a ku ri minister a ofisini ya president, ku nga Minister Maropene Ramokgopa, loyi a rhangela liya ya 13 wa ti-project leti a ti nyiketiwa. So a hi va hi kuma mapfhumba lama hinkwawo ma humelela hi nkarhi wun'we, tiko leri hinkwaro hi karhi hi tlangela nkulukumba loyi Nelson Mandela. Loko mi vulavula hi le KZN, na swi twisisa. Loko mi vulavula le Eastern Cape, na swi twisisa. Kasi a Gauteng ku na tindhawu ta le makaya? Mhasi, ku na tindhawu leti hi ri i ti-settlements, i tindhawu leti ti tshamaka vanhu, kambe tona na tona ti tikuma ti nga ri na mphakelo wa mati hi ndlela leyi fanelaka kumbe hi RDP standards, ku ya hi ririmi leri hi ri tirhisaka ka mfumo. Leswi vulaka leswaku n'wina laha mi tshamaka kona, loko mi tshama kwala Giyani, mi tshama ti-F, mi kuma mati lama ma sukaka tiphayiphini leti nga lo akeriwa, ivi mi hoxeriwa na mitara leswaku mi kota ku tlhela mi hakela mati malama. Vanhu, tindhawu leti hi vulaka tona leti hi nge ti ti identifyini ku va ti forma part ya project leyi hi vitanaka kumbe program leyi hi vitanaka National Water Access Accelerated Program, a yi ndlela swona ku va yi famba yi verifya, yi languta ti-community leti hinkwato leti a ti kuma ti nga ri na infrastructure at all ku va ti va ti kota ku kuma mphakelo wa mati hi ndlela leyi faneleke. So a Gauteng hi na tona tindhawu teto. Unfortunately, kun'wanyana ku ri old farming areas. A Hammanskraal, ma swi tiva ku tindhawu to tala ta Hammanskraal ku na leyi tindhawu leti nga urbanized, ku na tindhawu leti ti ta ha ri hansi ka tihosana. Ku fana na ndhawu leyi a hi ri ka yona hi nge hi le Kekana Gardens, i ndhawu leyi nga riki na mati lama a ma phakeriwa ku ya hi ma huma ka tiphayiphi, kambe a va kuma mati hikuva va tiseriwa hi ti-water tanker leti a ta ku va ku yi xejuriwe ku yi ta kan'we hi siku, va fanele va yi yimela. So ka nkarhi wa sweswi, xikimi lexiwa lexi hi nga xi identify xa le Hammanskraal ku xi suitable i ku va a ku ri ku hi drilla leswi hi nge i underground water through borehole, hikuva hi cela borehole. Kambe borehole leyi a yi borehole leyi ya ntumbuluko leyi n'wina mi yi tirhisaku, leyi mo borha mati ivi mi ma tshikisa sweswo ma huma phayiphini. Lexi i xikimi hikuva xi fambisana na ku ceriwa borehole, ku tlhela ku hoxiwa na system ya purification leyi hlantswaka mati lama before ma mi fikela, ma cheriwa ka thangi ivi ma pompiwa ma ya tiphayiphini. So i xikimi lexi fambelaka, xi nga na ti-process to fana na mati lama mina na n'wina hi ma nwaku, ma va ma hlantswiwile laha ka treatment plant ya le Giyani. So xikimi xin'wana na xin'wanyana xi na process yaleyo hinkwayo, kambe xi helela ka ndhawu yo karhi, xi serva community yo karhi. A xi connectiwangi ka bulk supply ku fana na loko hina hinkwenu hi kuma mati ya huma ka bulk supply yin'we ya nghena ka mathangi yo hambanahambana. Leswi swi vulaka ku loko mi ka mi nyikele hi ti hi ti hi ti hi ti borehole leti a mi vulavula hi toho sweswiwani, a xo va xikombiso xo ndzawulo ya mati na nkululo yi tsandzeka ku yisa mati a tiphayiphini ta vanhu. I mhaka ya ku na kwalaya vanhu va va kuma mati ma ri tiphayiphini, mo va va hi ku vo a va katsiwi ku ri miganga yo tala, ko va ya leyi yi nga ta va yi kha yi langutane na plant yaleyo va nga nyikeriwa yona yi ri va ri voxe. I ntiyiso wolowo, muhaxi. Tanihi ndzawulo, ma swi tiva ku ntirho wa hina ku va hi aka madamu leswaku hi ndla ku nga vi ku na ku xota ka mati laha tikweni. Hi na madamu mo ringanela ku ya hi nawu, kambe ka ha laveka ntirho wun'wanyana, hi ku mati loko ma ri kona dan'wini, loko ku nga ri na infrastructure leyi faneleke yi mi tisela mati ya lama laha mi tshamaka kona, swi fana na noto. So leswi hi swi endlaka i ku hi ku i mali yo tala swinene, ku laveka mali yo tala. Loko mi tsundzuka na le ka summit leyi hi nga ya na yona lembe leri nga hela, hi vurini ku laveka tibiliyoni to tala ngopfu ku infrastructure ya hina yi kota ku distributiwa ku yi fika tindhawu to hambanahambana. Kambe xin'wana futhi, timasipala ta hina ku va ti kota ku fikelela mphakelo wa mati ka vaakatiko va tindhawu, vaakamuti va tindhawu ta vona hinkwavo, swa ha ta lava timali to tala. So tindhawu leti a ti kuma ti nga ri na infrastructure at all, swi ta teka nkarhi hi ku ka ha lunghisiwa na leyi yi hanyaka infrastructure, kambe yi nga ri ku hanyeki hi ndlela leyi faneleke ku va yi phakela vanhu mati hi nkarhi lowu wu lavekaka. So hi ndlela leyi, the department yo ringeta ku intervene. hina ku pfuna timasipala leti ku ku na ti-community kwala ka timasipala ta n'wina leti ti nga tshamaka ti kuma mati yo huma phayiphini yi ma hi nghenelela tanihi ndzawulo. And so far hi kote ku identifya ku ringana over 2600 communities across the country leti hi nge ti lava ku va hi nghenelela hi kota ku ringeta ku pfuneta timasipala letiwa va kota ku kuma mphakelo wa mati hi swikimi leswi hi swi vulaka. Tin'wanyana hi tirhisa a ni swi tivi ku spring hi Xitsonga kambe i yini, muhaxi mi ta ni pfuna kwalano. Hi tirhisa spring water laha spring water loko xi kumeki xi kumekile ku mati lamawa i mati lama nga kotaka ku tirhisiwa ku va ene ma ringanela loko hi ma languta loko lava va endlaku swa vuhlahluvi va hlahluva kuma leswaku i mati yo ringanela ku va hi nga kota ku phakela vaakamuti va ndhawu yaleyo. Ku akiwa ti-treatment plant letiwa ku tlhela ku akiwa na mathangi lama lavekaka na tiphayiphi leti ti lavekaka ku va ti kota ku phakela vanhu va ndhawu yaleyo as an interim measure. A hi vuli leswaku swi helerile loko swi fika kwalano, ka ha ri na leswi swi pulaniwaka swa mundzuku leswaku na vona va ta kota ku connectiwa ka bulk supply, kambe ka nkarhi wa sweswi hi ku a hi nge koti ku yimela 10 years hi ku vanhu lava va kota ku kuma mati. Leyi a ku ri ndlela yo hi kota ku nghenelela hi pfuneta timasipala ku ti kota ku vanhu lava va kota ku va na ku fikelela ka vaakamuti va kota ku va va fikelela mati lama tengeke naswona ma ta hi nkarhi ku fana na un'wana na un'wana Afrika-Dzonga. Oh, lexiya xa spring i nthavela ma vona laha laha mati mo ngo ta kunene mi nga zi mi swi vona ku la i nga ri ku na nhlangasi laha mati ma tshama ma tele e le nthaveleni. Kwalaho fanele le KwaZulu-Natal a ku ri yoho yaleyo yin'wa i project leyi i xandla xa president a nga ya ka yona a ku ri protected spring leyi xi ku nga akiwa ku va xi kota ku phakela vanhu mati ka ndhawu yeleyo va kume ku ku ve hi xona xi va ku xi va xi nga va easy ku va hi kota ku fikelela ku va hi kota ku phakela mati hi xona ku tlula i ndhawu i borehole, hikuva ti-borehole tin'wanyana etindhawini tin'wani loko i ri laha Gauteng kumbe i ri endhawini ya Hammanskraal i cela ku fika vo 50 meters, ndhawu yo fana na Knysna i nga cela ku fika vo 300 meters i nga za i fikelela mati. So kun'wanyani swi teka nkarhi ku va i kota ku fikelela mati hi ku tindhawu ta kona a hi tindhawu leti ti nga na mati swinene na maribye ya kona ya hala hansi ka misava a ma koti ku nwa mati ku ringanela ma tlhela ma ma stora endzeni ku ringanela. So hi tirhisa tindlela to hambanahambana to va hi kota ku languta ku i ncini lexi hi nga xi tirhisaka ku va hi kota ku fikisela vanhu mati. Kun'wanyana hi tirhisa sweswi hi swi tirhisaka ku fana na n'wina kwala Giyani mi kuma ku mati hi surface water edan'wini, and then hi languta timhaka ta ti-borehole hikuva mati ya le hansi ka misava na wona mati ya suitable loko ma treatiwe hi ndlela ya kahle ku va vanhu va kota ku nwa. Xin'wanyana hi swona ti-spring teto na rain water harvesting, ku kangetela mati ya mpfula. Tindhawu tin'wani ti na mpfula swinene lero ha swi kota ku kangetela hi mathangi lamakulu hi tlhela hi aka plant leyi kotaka ku tlhela yi hlantswa mati lama yi kota ku ma fambisa ya kota ku fikelela vaakamuti. Eyi, mi vulavule mhaka yin'wani leyiwani ya chavisa leyi swi ta vula ku n'wehe tanihi ndhawu leyi ya timhaka ta mati kumbexani mi nga hi lavela munhu siku rin'wana a ta ta swi dyondzisa, kambe hi ku mi kona sweswi mi nga fambi mi nga swi vulangi ku kasi a ho borha mati hi nwa ma thyakini. I ntiyiso wolowo muhaxi, ehansi mati ku na maribyerebye yo hambanahambana hi swi vula ku i geology hi ririmi ra hale matini a ni swi tivi loko hi hlaya hi Xitsonga hi ku yini. Ku na geological formations to hambanahambana ehansi ka misava, that's why mi kuma ku endhawini yo karhi kwala Limpopo mi nga kuma ku van'wanyana va hetelela na mati lama va ku mati ya dzunga hi ku a ma hlantswiwangi mo huma ehansi hi borehole ma heta ma pangiwa endzeni ka thangi ivi hi ku hi mhaka ku maribye lama ma swi kota ku va ma sefa mati lama ma va mati yo basa, kambe a swi vuli leswaku ma basi hi ku hi ndlela yaleyo a ma kamberiwangi ku ma na ti-minerals ta njhani leti faneleke ti treatiwa hi ndlela yo karhi. So project leyi leswi yi swi endlaka i ku before mati ma pompiwa va ndla vulavisisi bya ku le hansi i maribye ya njhani ya mati lama nga le hansi ma nga le hansi ka ndhawu leyi hi lama njhani naswona ma lava treatment ya njhani ku va hi kota ku endla leswaku ma tenga ma fika ku ya hi swilaveko swa SABS swa SANS 421 leswaku swi ta va swi fikelela leswaku vanhu va kota ku nwa ma nga ma va ma tengile hi ndlela leyi faneleke. So eka nkarhi wa sweswi borehole yin'wana na yin'wana leyi vanhu va yi endlaka. Loko ku ri ku mi yi endla ku va mi leta ti-supply a kaya, loko ku ri ku swi koteka muhaxi mi nga ringeta ku lava lavo test-a mati va mi test-ela va mi byela leswaku mi nga kuma purification system ya njhani leswaku yi mi basisela mati lama before mi ma tirhisa ku va ma nwa leswaku ma kota ku va ma ri mati lama tengeke ma nga mi tiseli mavabyivabyi yo hambanahambana in a long term. And i yin'wana ya ntirho wa ku va why hi fanele hi va na ti-treatment plant to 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 hlantswa mati leswaku mati ya va ya tenga hi ndlela leyi fanelaka ku ya hi swilaveko swa lava va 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 nge hi xilo xo karhi loko xi tengile xi fanele xi fika swilaveko swo fikelela laha. Se se lexiwani xivutiso swi cele se swi wisani Gauteng, KZN, Eastern Cape a mi langa mi langute yini? Muhaxi ni swi tivi ku xexo xicele xi ta fika a no khongela ni ku kumbe se ni hetile xi nga si fikelela laha ka mina kambe projeke leyi tanihileswi ni nga vula ku yi identify ku ringana over 2600 communities across the country leti lavaku ku va hi kota ku intervene hi tisa this interim project. Limpopo na yona yi wela ka tin'wani ta ti-community ta Limpopo ti wela kwalaha ka number yeliya. And leyiwa hi vitanaka i phase 1 ya ti ya ti-project leti hi nga ti implementa. Nakona xin'wana xa kona tin'wanyana ta tona a ti-scheme ta kona se a ti ri kona tindhawini tin'wanyana a ti hanya a to lava ku pfuxiwa ti pfuxeletiwa se swi ve swi va swi va swi olova ku va i ti pfuxeleta than ku sungula hansi ka budget leyi a hi ri na yona hi ku eka nkarhi wa sweswi ha langutane na hi veke hi a hi fanele hi tlhelela xikhwameni xa hina xa ndzawulo hi languta ka ka ti-grant leti hi nga na tona leti hi faneleke hi sapota timasipala hi nga hi nga kuma yini kwalaya hi kota ku pfuneta program leyi leswaku vanhu lava nga riki na mati va kota ku kuma mati. Se hi kote ku kuma mali yo ringana 200 million leyi hi ringetaka ku yi tsema hi yisa hala na hala ene letiwa i ti-province letinharhu leti ti vuye ti tikuma ti ti nghena ka phase 1 ya yona. Na sweswi ha ya mahlweni hi ri ku implementeni a Limpopo hi ta fika ene hi ta mi tivisa na tindhawu leti hi ta va hi karhi hi endla swikimi sweswo hi ku tirhisana na vaakamuti va tindhawu teto hinkwato, tihosi xikan'we na timasipala hi ta mi tivisa loko hi ta fika. Vhiki leri nga hundza loko hi kha hi hetisela a ku ri na xiviko lexi a xi tisiwa hi ndzawulo ya ya swa timali ya Afrika-Dzonga. Ka xiviko xa voho va ri tin'wani timasipala a ti koti ku hakela swikweleti swa toho, so swoleswo swi hetelela swi endla leswaku timhaka ta timali leti va ti kumaka kusuka ka ndzawulo tin'wani ta toho ti va ti yimisiwile. Se xivutiso ku ta va ku n'we tanihi vaphakeri va timhaka ta mati loko ndzawulo yi kha yi endla maendlelo ya muxaka luwa a swi mi khumbi n'wina ke tanihi ndzawulo? Muhaxi swa hi khumba hi ndlela leyikulu hi ku loko va karhi va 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 endla vukorhokeri bya vona bya timasipala bya bya le ka timasipala mi tsundzuka leswaku mati na nkululo i yin'wana i byin'wana bya vukorhokeri lebyi byi faneleke byi endla hi va timasipala. Nakona tin'wana timasipala ti kuma mati lama humaka ti-bulk supply ku nga ti-water board leti ta hina leti hi tirhisaka ku ti va hlantswela mati ti va ti va phakela ka ka mathangi ya vona leswaku vona va ta kota ku phakela vaakamuti va koleka i i i xibalo xa mati ivi va hakela i ti ti ti-water board leti ivi ti-water board ta kota ku hakela na hina ti karhi ti lunghisa swin'wanyana swa switirhelo tlhe ti hakela na hina for mati lama va nga ma teka le se hinkwaswo mhaka leti ti ku na ku na ndlela leyi hi faneleke hi tirhisana hi xiswona xikan'we gezi ti ti ti-scheme leswi hi nga ku swi endla swi lava gezi ku ku pompa mati ehansi ka misava kumbe ku va ku ku pompa mati ka ka swindzwarindzwari leswi ni swi vula ni rivele na rito leri ni nga ri vula ra spring ku va ku laveka gezi ku va ri pompa mati ri tlhela ri hlantswa. As such timasipala to tala leti hi nga ku endleni ti-project leti ko ti kuma ti karhi ti kolota Eskom mali yo tala lama va lava va phakeriwaka hi Eskom. As such Eskom loko va fanele va ta va ta konekta gezi ka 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 tona ti-project leti swi teka nkarhinyana wo leha ku va ti-project ti kuma ti karhi ti humesa mati hikuva a ku na gezi leri kotaka ku pampa mati ehansi tanihileswi a hi swi lavise swona hi ku va nge va nyiki gezi rin'wana va nga ri ku hakeleni. I ntiyiso i ntiyiso a hi hetiseleni hi swihi mi nge ha mi fambi mi nga swi vula? Muhaxi hinkwaswo leswi hi swi vulaka laha hinkwayo infrastructure leyi hi nga ku yi tirheni tanihi va ndzawulo yi tirhela vaakatiko va Afrika-Dzonga i ya vona a hi ya ndzawulo. Swi ri tano, va fanele va yi hlayisa tanihiloko va hlayisa hlayisa TV leya wena ndzeni ka yindlu na loko gezi ri tshwini i hoxa dilopo yintshwa. Hi ku loko wo yi tshikisa sweswo i yimela va ndzawulo ku va ta ku hlayisela yona, makhelwani i ta onha i kha n'wi vona ivi miyela ivi mundzuku i pfumala mati. Ivi i tlhela i vuya futhi ka ndzawulo na masipala i ku i hava mati hi ku swi onhiwile. I karhi i swi tiva ku i makhelwani kumbe i mani a nga onha ivi i miyela. Sweswi hi kombela vaakatiko hinkwavo lava tikumaka va karhi va kuma vukorhokeri bya mfumo ku va va hlayisa switirhelo hinkwaswo leswi tisiwaka leswaku va kota ku kuma mati ku ya ku yile na ku va nga hi tlheriseli ndzhaku hi kota ku teka mali leyi nga kona hi tlhela hi ya lunghisa lomuya hi nga endla hi fanele hi yindzela mahlweni. Ni mi twisise swi khensa swinene ku va mi ti nyike nkarhi wa ku va mi ta mi ta bula na hina. Yanani mahlweni mi korhokela rixaka. Inkomu. Inkomu haxi khensa na vayingiseri. Inkomu. Sweswo mi yingisela Munghana Lona FM. A hi buleni nyana katsongo hi timhaka ta mati va ka hina. Ma va twa va kha va kombisa ku ku tlula kwalomuya ka 260 wa miganga tiko hinkwaro. Swi vula ku loko ni nga hoxisi yin'wana na yin'wana ya timasipala ya khumbeka hikuva na muganga wa muxaka lowu lowu nga kule na timhaka ta mphakelo wa mati. Hayi, hayi leswiya swa ku un'wana ka chela semende, ni vula leswo kuma ku a yi na vukorhokeri bya ku yi nga fika yi kuma mati hi ndlela yaleyo, se va fika va va endlela xipulantani xa vona kumbe xikimi xa vona xitsongo xa ku vona leswaku va kota ku va va phakeriwa mati. A hi ku twi ra mina ku la mi nga kona ntokoto wa n'we hi timhaka ta mphakelo wa mati hi wihi, na ku swikimi leswi va vulavulaka hi swona mi vona ongeti na n'we swi nga fanelake leswaku mi va na swona ke swikimi swo swoleswo. Nomboro hi leyi 0860 002 543. Hi ndlela leyi ta va hi kha hi kota ku twa ku tlhelo ra n'we ra mhaka ri yimise ku yini. Nongonoko i Afrika wa vulavula laha hi le ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela 0860 002 543. A hi koti muyingiseri wa mina ku n'wangu ra wena wu ri yini eka mhaka leyi hi bulaka yona. Un'wana muyingiseri hi loyi nhleka. Ahe vuthat. Ahe papa. Mpfuke makuhani a ri ri loko va vekela tiboholi vo tlhela va yiva vanhu va kwala standini. A a makuhani mi swi veke kahle loko mi ku vo tlhela va yiva, a a mi ri ho tlha hi yiva. Munhu a tlhela a duma hi botpet va ku hi lowo yiva tiboholi a kha a tiveka wa tikweni. Ene man'wana mati a vo tima ni va xaviseliwa mati lama loko mi lava loko movha wu xavisa mati 350 loko mo huma mati va ha ta dya yini vanhu lava xavisaka mati vo tsema phela tiphayiphi tin'wana va ta ku yi huma sipalo ma swi vona. Se hi fanele endla yini makwani? I ku vuya ku swi vona mara leswi se leswi vanhu va nga na ntirho va fambaka va hi xavisela mati va ta dya yini loko mati ya huma botpet. E ni vula swoho se hi fanele hi endla yini? Hi fanele hi mukela hi ku swi swi kahle hi ndlela yaleyo. Hi nga mukeli ni va a hi zame ku hlamusela hi ku loko i zama ku hlamusela makwana i ta ku lowa ka hina n'wana loko ni ri pela i va yo tlela kwala ku ri ku munhu wa fana mbyana swa endleka mbyana ya vuya yi ri ka gawula munhu a yi voni ku ya kana mpfundla. Loko va vula ku yiva makwana va ta yimelisa sweswi va ku lowa mina a nga yivi ku ri ku vuya na tiphayiphi na kwala kaya kwa. Se loko ho kota ku lunghisa leswi botpet ku va lava hi xaviselaka mati loko mati ma huma a va yimi a ni yo ndlala swi vona ku va na ndlala mara mi kuma tiphayiphi se ti kha ti tsemeleliwa phela loko va fika va endlela i borehole ku ya ku ya yiviwa tintambu ta gezi munhu wa ka mhinga a nga suka ta yiva ka khakhala tiborehole. Eyi a swi a swi koteki. A swi koteki swi vula ku i na vana va kwala ka khakhala futhi ene va tlhela va tiva ku i vana va ka mani loko ri xa va tlhela va vula ku a luya makuwa loyi a mi n'wi tivi loyi wo yiva tiborehole se why va nga swi report ka masipala. Kuma maphoriseni. Phela masipala a va vula botpet na mina ni wela ko ka masipala un'wana na un'wana ye masipala va vula hi n'winyi wa swona. Mara loko mo fika mi swi report-a kwele va ta tlhela va mi zondzisiwa swin'wana va ku ve ri n'wana wa mina ya nga fika va ku ve ri i yive ti-cable ku ri ku loko mi ya kwele mutini mi secha mi tikuma ti ri kona kwele ka hefuti tetiya ti nga yiviwa kwele. Mara va ti vona vatswari kwala va ta tlhela va ku ve ri masipala a nga ndli mati. Se loko masipala va yimelela ngopfu a va tirhi na vona va tshika ku tshama valungu va ku ve ri swa mucomrade comrade va tshama le ndzhaku ka xopo yin'wana kwele Giyani leyi. Va oxa tinyama tixopini va oxa tinyama kun'wana kwahala va tshika ku ta ku tirheni la. Makwani famba. Vakwana hi swa nga heti a ka chingangi vakwana. 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula laha hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Loko ka hi vulavula hi kutani miyingiselo wa mina swi ni tlhelerisela laha ka ku i vutihlamuleri bya hina ku vona ku nhundzu ya hina ya hlayiseka. Un'wana miyingiseri loyi nhleka. Ahee, minjhani? Papa mina hi pfukile, minjhani n'wina? Hawa hi pfukile. A khensa. Ya mhani loko vulavula leya mati leya ku vanhu lomu xikolweni na ka ti-communities la ku nga ri ku na mati vanhu va nwe mati ya ku huma direct eka borehole ya treatiwanga ya endliwanga nchumu so a ni twela va vulavula va ku mati lama ya va ya nga basangi ya ya vangele vuvabyi loko nkarhi wu ya wu famba ende mehe hi ku vona ka mehe vanhu va le ku ma nweni mati lamaya ka ni vo xava emitini ende ya treatiwanga ende loko a va na a va na leswi va nga swi endlaka swo boha va xava wa lama va nwa wona hikuva ne van'wana va nge swi koti ku ya eswitolo va xave mati lama nga treatiwa lero Ntlhani a ni voni ku ri munhu loyi a swi tekelaka enhlokweni ngopfungopfu lomu eswikolweni mi kuma ku ku na tiboholi a ya treat-iwi vana lava vo tshama va twe makhwiri va endla yini ende xivangelo xa kona ku va ku va ku va nwe mati lama ya nga ri ku ya nga basangiki so mhani ku a ku ve ni ni van'wana va teka kambe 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 ku nge vi ntiyiso ku lomu swikolweni hi ku swa endleka mi kuma ku n'we mi swi vonela kule um ku ri kambe va na swoho swinchinani leswiya swo basisa mati kwalaya xikolweni hi ku swi koho swinchinani swi xavisiwaka leswi vanhu va nga ti basiselaka mati ya vona kwala ka ndhawu yo yeleyo. Va fambile bava la kambe hambiswiritano 0860002543 swona mara i mhaka yo tika na mhaka yo vava swinene loko hi kha hi languta ka timhaka ta hi laha vanhu va nge le ku hluphekeni ha koho hi timhaka ta mphakelo wa mati na ku hlupheka ka vona hi timhaka ta mphakelo wa mati swi hetelela swi endla leswaku um va hetelela va tikuma va ri ka xiyimo xexiya xa ku man'wana na man'wana lama nga kona va nwa wona mati i xiphiqo xikulu xo xolexo kambe a hi amukeleni un'wana miyingiseri loyi nhleka. Hello, pfuke njhani? Hi pfukile papa. Hi pfuke. Matuva ni le ka Mphambo mina. Matuva from last year hi October ku ta fika namuntlha sweswiwani a hi na mati mati. From last year, ni hleketa ni last year hi October. Ku sukusela hi n'hweti yaleyo ya Nhlangula n'waxemu ku fika nan'waka hi n'hweti ya Mhawuri. Xiphiqo lexi endlaka ku mi nga vi na mati i yini? A mati a ma le ku humeni a twisisi ku ri lava va faneleke va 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 tisa mati ku endleka yini hi vona. E-e kambe swi nge endleki mi ku a hi twisisi mi vula yini ku a hi twisisi a ni n'wina mi tshama ka mphambo n'wina mi tshama ka mphambo ku na vakhanselara kwalano swi vula ku vakhanselara va ta fanele va mi byela ku ku ze mi nga vi na mati kwa mphambo i mhaka ya yini mi nge vuli mi ku a hi twisisi mi vula mara i vutete mi vula ku ri nkarhi wo leha so. E-e va ri yini? Hayi mukhanselara a nga vulavuli nchumu ku vulavula ntiyiso. A nga vulavuli nchumu serious. Hileswaku hi marito man'wana mi vula ku mukhanselara yi pfumerile ku n'wina tanihi vaaki mo ti tshamiserisa sweswo a swi vuli nchumu leswi swi swa ku mati ma kona kumbe ma kona hi ku loko a nga vuli nchumu swi vula ku a a ku tilori mi tisela mati ku pfa ku ta lori kwala ka mfamba. A la ho xava mati la. A ku pfi ku ta mati na ku ta tilori ta ka masipala ti ta jika kwalano. Lama ti ta ku lawani loko mi za mi vona lori yi ta lawani vanhu va kona vo xava. A swi bihi ngopfu la. A mi tivi ku Bootpad mi nga hi pfuna njhani. A swi bihi. Swi bihile. Kambe a no mi pfuna ntsena mi le ka mphambo n'wina. Eh, ni le ka mphambo. Eh, famba i mani mukhanselara wa n'wina? A nga tshami kona ka mphambo. I tshama kwihi? Nto a tshama ka Mahonisa, a n'wi tivi vito ra yena ku mani. Eh, oh, he buti. Swi ngo endleki sweswo. Loko mi ya vhota mi vhota yini n'wana? Hayi leswi nga laha mativa swi eka ngopfu buti serious. Neme neme tweli papa, neme tweli papa. Ni kombela ku a hi ndleleni so la ku ya mahungwini ya misava ya awara ya n'wina. Eh, ni kombela ku hi ku ya emahlweni loko mi nghena moyeni nghenani mi kha mi swi tiva timhaka ta n'wina hi nge swi koti hina ku tirhela vanhu vo ka va nga hileswaku Xitsonga xi ri ku pfuxiwa leyi ti pfuxaka i nga tshama mugangeni nga swi tivi ku mukhanselara wa wena i mani hayi kona va ka hina a hi ringeteni ku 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 va hi na vutihlamuleri hi yo mhaka va kha va tshama va va nga tirhi hi ku a ni a mi a mi va byeli nchumu a hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya n'we nhlekani U kayele leswi eka Afrika wa Vulavula. Ni salele hi timinete timbirhi sweswi swi nge heleli okay mara Se- mhaka nkulu i ku n'wina mi lava mani a ndla yini ni lava va ka rural va vuyisa teretere ya mina hi ka kona Ah, ni mi twi. materetere ya mina a ya vuyi munhu yaloye va ni hlanganisaka na yena a ni n'wi tivi a nga kona maphepheni ya mina Palamende ya Rixaka leyi i Afrika wa Vulavula. Xana bindzu ra wena ra tsandzeka ku fikelela xivono xa rona? Leswi swi nga endla leswaku u nga ha tiveki no rivariwa hi ku olova hi tikhasimende ta wena. Xiyenge xa vunavetisi xa SABC xi kona ku pfuna wena. Swa olova na xitichi xa Munghana Lonene FM. Rhumela email eka sales at munghanalonenefm.co.za. Laha u ta kota ku burisana na va xiyenge xa swa vunavetisi mahala. Hi ri swin'we, hi ta kota ku tumbuluxa tindlela ta vunavetisi bya matimba lebyi nga ta kota ku fikelela tikhasimende leti nga fanela. Rhumela email eka sales at munghanalonenefm co za. Munghana Lonene FM, makombandlela. Eka Malamulele, eka mina ku ya fika eka Matiriyani. Tshama na hina eka 91.3 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Xikongomelo a hi ndhuma, ho lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa vulavula na Khalanga Pat Mathebula. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku ku haxela minongonoko leyi nga voyemeliki etlhelo ro karhi. Yi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambana-hambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla eka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM, makombandlela. La a hi sukeli mhaka njhe. Hi ku tisela vativi na vinyi va yona. Ntiyiso i ntiyiso muyingiseri wa Munghana Lonene FM hi endla tani hi yo mhaka sweswi hi amukela MEC Bioscope Makamu eh, lava hi lavaka ku bula na vona laha kantsongo hi twa ku eh, nguva ya ya eh, ngoma yi fike makumu tanihi ndzawulo va vone yini i swihi leswi va nga vulaka va ku va swi dyondzini ku haxawa swi nge he vi kona hi ndlela yeleyo a hi va amukeleni hi bula na vona MEC nhlekani Nhlikani khalanga nhlikani ka vayingisi va Afrika wa vulavula. Nguva ya ngoma yi fike makumu eh, van vatswari va tsakile vana va vona va vuyile eh, hi ndlela yaleyo tanihi xifundha xa Limpopo mi vona yi fambe njhani A khalanga hi va vonile va ri Sitimati na va Magezi na va Yingwani va kha va vuya ku dyeka vuswa. A ku nga nandzihi ngopfu loko i nga zangi ya dya vuswa nkarhi wun'wana. Eh a wu to jika hi ku ya hala va ku heyi hala ku na xigwamatshuku hala ku na swigwamatshuku ku nga nandzihi kahle mara hayi hi ri mfumo hi vone swi fambe kahle. Khalanga vanhu lava va nge tingomeni hinkwavo laha xifundzheni xa hina va ringana 42,000. Leswi ku kombaka swona i ku nambara yaleyo yi kulukumba swinene. I nambara leyi hi nga taleki ku phikizana na ti-province tin'wana. Hi ndlela yaleyo swa tikomba ku vanhu va le Limpopo va ha tsakela ku vona ndhavuko lowu wu ya mahlweni. Ko va ku ku na makhamba lama ma nga va ku kona ma lavaku ku vona ku ndhavuko lowu loko ku fika nkarhi wa kona va ndla swin'wana swilo. Hi vonini eKhalanga ti-illegal initiation school to karhi nambara yo fika vo ma 53 leyi a yi kote ku nghenisa vana vo ringana vo ma 960 hi ve hi swi kota ku ti pfala se van'wana va khomiwini va ta va va kha va tenga sweswi. Xin'wana khalanga hi nga xi dyondza lexi hi vonaka ku xi ta fanele xi langutiwa i ku hi ri mfumo hi nge swi koti ku xi solver hi ri hexe. Vatswari na va Ndhavezitha lava ku tingoma ti biwaka kona na va vayini lava ku biwaka kona mhaka ya ku yisa vana lavatsongo hi yi vone yi ri kona. Swin'wana swa leswi hi swi vonaka i ku ya na le xikolweni na loko wo yivela kumbe swin'wana mara i vona kun'wana khalanga ingaku n'wana loyi na ku n'wi tlakula wa ha lava ku tlakuriwa a famba a kahle a ni tivi ku mhani loyi a nga tsemekeki nhlana ku teka n'wana wa yena a n'wi yisa endhawini leyi a nga swi tiviku ku tshamise ku yini hi loko swi ndlise ku yini. Papa loko ku ri ku i yini wa swi tiva swin'wana swa leswi humelelaka le ku loko a teka n'wana wo ringana na loyiwani i mpela na ko dyondziwa n'wana wa 2 years kumbe 3 years loko ku ri ku hi swona mara ni nga kombisa ku hi vone xifaniso xi jikajika hi le ku landze ka vulavisisi ku komba ku himpela xi nga va xi ri xi xa ku endliwa hi thekinoloji a hi munhu wo hanya wa le ka makamu kumbe wa le ka vakhalanga i munhu wa le ka Facebook kumbe wa le ka thekinoloji a jikajika ku lava ku tisa mahungu mo ka ma nga ri kona hi ku a na vanhu va tindlela content ivi wu famba hi ndlela yo karhi a hi se swi kuma ku kumbe na n'wana wo fana luya ni nga va mi n'wi vonile na n'we khalanga mi kusuha mi ku ha MEC Makamu loko ku ri ku va ri tingoma va vula sweswi leswiya swi chavisa munhu un'wana na un'wana mara ni tshemba ku hi le ku swi landzeriseni hi ri mfumo ku swi ta kota ku tshamiseka. Loko mi ta va mi langutini ngopfungopfu ya leya malembe, kahlekahle ku lo twananiwa kumbe vatswari vo lo byeriwa ku malembe hi lavo, hi ku swi tikomba onge ti ku na nkwetlembetano. Van'wana ve ri, hayi hina vana va hina hi lava ku va yisa va ri na malembe lawa, mfumo wu ri e-e hina hi lava ku vana lava yaka ngomeni va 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 ri na malembe lawa. Alanga, ngoma a hi mhaka ya ku yimba ntsena. Ngoma yi na swilo swo hlaya leswi swi lavaka munhu loyi a nga na malembe mo karhi ku a ta kota ku swi khomelela. Now, loko hi yisa n'wana a ri na 3 years or 5 years, i ya dyondza yini? Na hina hi hi ri ya dyondza yini? Na xikolo a nge se qualify ku sungula xikolo xexi xi nga na va mistress va dyondzisaka xilo xin'we kumbe vhiki ri ze ri hela. So laha hi nga na 4 weeks n'wana i ta vuya a dyondze yini loko a ri malembe malama? A ku na ku kwetlembetana. Nawu wu kona wu komba ku Hi pfumela ntsena ku munhu a nghena ngomeni a ri na 12 wa malembe. Hi tlhe hi vula kahle ku leswi i nawu wa xifundza xa hina. And nationally, because hi languse i ti-province hinkwato, mi ta tsundzuka ku ku na mandlele ma kona loko se hi ri wa Eastern Cape, i 16 years. Ene mandlele ma mfumo i ku loko ku ri nawu wa national hi wona wu tekaka precedence. Wu fanele wu landzeleriwa. Se la na hina ka national ha fika hi va hlamusela ku mandlele ma hina ma tingoma hi kombela ku ma accommodate-iwa ka 12 wa wa malembe. That's why na national ya swi tiva ku hina a Limpopo on this one i 12 wa malembe. Ka hina loko se munhu a ri na 16 na maxelo ma ndhawu leyi hi tshamaka ka yona a swa ha swi lunghi kahle ku va hi yisa munhu a ri na malembe malama. Se hi swi tekela enhlokweni swi sweswo, mara a ku na ku kwetlembetana na vatswari. Vatswari hi loko va nga lavi ku landzelela nawu kumbe ndhavezitalo va nga ku landzelela nawu a teka vana lavatsongo. Muyingiseri un'wana nghene namuntlha kwala a ku i huma ka Xikundu a yise vana va yena vanharhu i lava ni n'wi vutisela ka n'wina ku hikokwalaho ka yini vana lava va nga nyikiwi vhiki leriwani va kambe va lerisiwa ku va fanele va hlamba namuntlha ku va ya xikolweni mundzuku hi ku i vona onge ta va se lunghela va yena. Oh. Ku hambana na tinghoma leti a ti ri koho khale i ku sweswi ka burisaniwa hosi loko yi lava ku ba ngoma. Xin'wana xa leswi a ku twananiwe swona hi yo nyika ntsena hi ku i vhiki reriwa. Mi ta tsundzuka na loko hi sungula ka lero sungula vhiki hi teke tinghoma ti ba xi nga se pfala kahle na xikolo hikuva hi hete ku tsala ti-test. A va yo exikolweni hi bula na ndzawulo ya dyondzo ku Hi nyikeni na vhiki leri ra n'wina nyana leri hi nga ta ri tirhisa ku vanhu va hatla va ya va ta kota ku loko se va vuya se va ta va va lungherile ku ya. Ko va na xin'wana lexi hi xi vonaka ku nga ntolovelo wo ka wu nga ri kahle masiku lawa wa ku vanhu va tshama nkarhi wo leha loko ngoma yi bile va ya hi ti-last minutes. A ni tivi khalanga ni nge hlamuli ku why vanhu va lava ku ya hi ti-last minutes. Khalanga minkama liya khale a swi ta vekiwa ku loko byi ka byi hundzulela a ka ha ngheni munhu. Se sweswi hi mhaka ya ku vanhu va lava ku swi van'wani va jumela a ni lava ku ri tirhisa vito leriya wa ri tiva khalanga i nga ta ni khota ku ni ri tirhisa kwala. Hi nga va vula swona i kuma ku vanhu loko van'wana va va fika hala gedeni va kha va ku va famba un'wana le ku ngheneni hala hi ku chava ku tshama so sweswo na swona hi swin'wana leswi hi hlanganaka na swona hi fanele hi burisanaku na lava yimisaka tingoma ku inge hi swi antswisa ku xindzhuti lexi hi ehleketaka xi va kona xi va xa ha ri kona. Se se loko eka hetisela hi swihi mi nge a mi fambi mi nga swi vulangi kumbexana mi nga se vula sweswo n'wina mi nge a mi fambi mi nga swi vulangi ku na ku vilela ka ku van'wani va vamhani va tsaka ku tlula mpimo um va tsaka leriya ra ku va ze va komba vuhava bya vona se tanihi ndzawulo mi nga ku yini ka swoleswo mi nga se vutana rito ra n'wina ro hetisela. Khalanga hi swona swin'wana Ndzawulo yi nga pfumala marito, ku ngo vulavula mina se ni vulavula ndzawulo ku a ni swi na swi vona ku nkarhi wun'wana leswiya swa mina wena khale ingaku na vanhu lava va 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 lavaku vana va ya ngomeni va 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 ha rhanga ngopfu mahlweni ku rhange va mhani ene xin'wana xi va xi rhangisa va mhani i kuma ku hi siku leriya ni vone xin'wana xihlangi xi khome na khekhe Swi dya khekhe swinene swi tikomba ku se a ku ri na phati leyi nga arrange-iwa. Khalanga hi timhaka leti ta swiseveseve na leswi hi hanyisaka swona sweswi, i kuma ku hi nkarhi lowuya va mhani va hlayile ngo sweswo ku va tsake ngopfu hi ku se va tsakela na ku xiseveseve xi le ku teni namuntlha hi ku a na ntlangu lowu a wu nga ri ngopfu wa ku ya ngomeni a ku ri wu la ku tirhisiwa ku xiseveseve xi kota ku va kona hala kaya. Swin'wana ha swi vona sweswo. Nge ni vula khalanga kun'wana u kuma ku na mina a ni foneriwa ingaku ni social worker mhani na bava se a va ha twani bava ve ri a nga yi mhani ve ri a ya se va ku fonela M_E_C ku M_E_C i nga swi kota ku ta i ta hi pfuneta ku mhani ve ri a ya me me ni ta nghena kwihi khalanga premier va ze va ni vutisa. Makamu loko ti te ta timhaka se i social worker wena na hi ku a ni ku tholelanga swona sweswo leswa social worker swi le ka mhani Radzilani so. Hi hlangana na swona ku vona va mhani a hi ta va kombela na vona ku a va ndli leswi swi khomekaku um na loko ku yimbeleriwa ku yimbeleriwa sweswi swa khale ku leswi a hi swi swintswa swi ngo developiwa hi tshama hi swi tiva ku na loko ku vuyiwa ku yimbeleriwa tinghoma ta so a wu yimbeleli nghoma yin'wana na yin'wana na leyi yi tivaka. Eish, ya se mi hetisela mi ku yini mc? Lexi ni nga hetelaka hi xona i ku vulavula ku um a khensa swinene ka lava va hi nga tirha na vona hi tirhisana kahle. Khalanga um ni vurile ku hi lahlekele hi vutomi bya majaha manharhu. Loko i langusa nambara leyi hi nga na yona um na tin'wani ti-province wa kota ku vona ku ntirhisano loyi hi nga va na wona na vaakatiko kumbe na vatswari na vona va lava va mayini va hina va kahle na lava va hlayisa vana va hina hi va bela mavoko. Kambe hi nge tsandzeki ku vula ku mhaka leyi ni namuntlha ni ri na meeting na va Ndabezitha ni ka executive ni va hlamuserile ku hi ta fanele hi tshama a yi seta kahle report mara ni swi vonini loko ni kha ni jikajika ku mhaka leyi ya ku yisa vana lavatsongo um yi kona. Kambe swi vula ku na yo ndzawulo ya ya Coxa lava va nga ti-monitors ta hina va pfumela njhani ku vona n'wana wo sungula a nghena va nga vuyi va ba bembele va ku MEC tani ta hi pfuna ha tsandzeka la. Hi kota ku ta swi hunguta because loko a hi nga swi hunguti a swi hambana ngopfu khalanga loko wo famba hi movha wo hela mathayele i nga fambi suka la i ya Giyani. Mara siku leri i nga ta va na nghozi ivi va insurance va sala mathayele ma huma ri njhani swi ta va swi hoxeke ngopfu. I ta sungula ku blame insurance. So na vona lava va yisaku vana va nga ringana loko n'wana o fika le a nga ha vuyi ivi se hi fika hina hi ku other than ku mhani na bava hi rila na n'wina hi hleketa ku hi ya pfula case ehenhla ka n'wina ku mi teke munhu loyi a nga ringanelangi ku ya engomeni mi ta twi nga mfumo a wa ha ndli swona leswi a wu fanele wu ndla swona mi ta ku a hi fanele hi yima na lava mu kasi hi vo va nga sungula. So i mhaka leyi ni hleketaka hi ya ku yi languseni swinene ku i ncini lexi hi nga xi tirhisaka. Ku na tifomo ti sayiniwaka ku na yini loko i vutisa vanhu lava va ri e mhana hi ya ta kha rila kwala ku n'wana a nga fane a ya i ya njhani a nga ringanelanga ene kuma kumbe bava ve le Joni kumbe bava va kona bava va swi twisa va chana ku ya vulavula mhani va ya hi voxe hi ku ana mhani a va fanele hi twa n'wana va ri i va Lun'we a ri ndzeni loko a ri handle. A ni twisisi ku vala ntiyiso khalanga ku mhani hi pfumela njhani ku vona n'wana loyi wa 3 years or 4 years or 5 years a ya ngomeni a nga se ringanela. A ni twisisi a ni le ku swi twisiseni mara hi twananile na va Ndabezitha namuntlha ku i mhaka leyi hi nga ta yi langutisa ku ya mahlweni hi vona ku i ncini hi nga ta xi endla ku swi hungutana. Amesi khenseni nkarhi wa n'wina ku dya ku engeta. Ni khensa khalanga ni khensa swinene. A ni twe un'wana a ti thya vito a ku ye Thomas. A ku ye Thomas ni ku a swi koteki a ku ha hi me Thomas. Se leswi a hi chava swo a hi ti thya kahle lavo ma hina se swi jikile vanhu ve ri vo va Thomas. A ni n'wina mi va thya va tintswalo va Khensani va Tsakani va yini se hi yo mhaka se va ya ka va Thomas na va Patrick. Hi ta vona hi swona. I kona un'wana ni nga n'wi twa ku ye Thomas. Fambise sweswo MEC Bioscope Makamba twini. Ah ni tshemba ku swi nge vi kona sweswo. He? I ti thya ku hi we Thomas. Se mi ndla ku ni hleketelela ngopfu ku ku ncindani a nga va a ti thyeri ra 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 Eric hayi kho swi koteki kambe hambiswiritano a hi koti mixo mina kwala nga kona na tatwa kumbexana na n'we kwala mi nga kona n'wina mi twe mavito wahi hi ku a ni vula ku a ni tshembi ku vanhu mi nga ha va ma ha ti thwa va yingiwani mi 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 twe mavito wahi kwala mi nga kona ndlela i ndhavuko werhu lowu kumbexani a hi fanele ku hi ya mahlweni hi tinyungubyisa hi woho kambe ke na n'wehe mi nghenelelaka ivi mi hi onhela ndhavuko wolowo mi ha mi kombela ka nyizani nyana nyizani nyana mi hi tshika na ndhavuko wa hina mi nga ngheneleli ngheneleli hi ku loko mi nghenelela nghenelela mi hetelela mi onha ndhavuko wa hina hi ndlela yeleyo. A hi twi muyingiseri hi twa ku ye i ri yini i la ku angula ku yini mhaka leyi hi vulavulaka yona nhlekani. Ahee good Pat. Papa mina minjhani? Hi pfukile minjhani good Pat? Hi pfukile buti. I minkarhi la ku mandla kahle. Inkombo tami. Eh ra mina kandzela ka leya ngoma Bootpet man. Va ri lava ni nga vona va trenda man. Eh. Eh leswi swi nga tshamisekanga swi vula ku munhu byi sukile vanhwini hi ndlela liya loko ze yi tsaka swi fika laha u nga i ti rivalaku eish a ni swi tivi swi vula yini se ka vana lava nge le ku va tsakeni nge le ku tsakeni hi ndlela liya. Kambe ku ti rivala mi vula yini? A loko ze mutswari a lava ku komba um mpahla ya le ndzeni um kumbe sweswi a swi picture ya vuyisa xiswoho a ni voni ku ri ku ri ku ri ku ri matikhomelo ya kahle ka n'wana leswiya. Leswi vulaka ku se i nkomba swilo swa swa le ndlwini hi ku tsaka mara leswi a swi fanele swi nga fikelelanga kwalano because loko tsaka i fanele va na tsakela n'wana a ba mukapu and na mukapu wa kona u ba i swilo leswi swi ka swi nga ta ka swi nga mundzuku swi nga embarrass wena na maxaka ya wena. Eh phela leswiya eka swi tshamiseka good mara eyi ntsena a ni kumbexana swa vo edita edita mara nte loko ni cheka ni kuma ku swi le ku xeriweni swi le ku chaviseni swilo leswi ku ya heyi ya ti le ku vuyeni impela sathana yi koho tikweni. Kambe xivutiso ku nga va ku hi fike njhani ka ku vatswari va va vo va nghenelelaka hi ku vatswari mina ni tiva ku va tshama kaya va rindzela vana va vo va vuya na loko ku swekiwa xivonelo a ku nga sweki va mhani a ku yisa tintombi se hi fike njhani? I ntiyiso good cat i mhaka ku a ni ri sweswi loko mo cheka mungoma a ya ha fani na mungoma leya khale swilo ku ya karhi ku cinca swin'wana hi ku ya hi hi life ya sweswi ku ya ku cinca swin'wana se na vatswari loko swi fika la ka ku va fanele va ya va hetelela va va na ku tsaka ngopfu kuma va boheka ku va ku hi va fanele va ya loko ku ri ku fanele ku va na ndhawu leyi va nge la n'wana na n'wana i ta celebrate n'wana hi kaya laha loko mi fika mi va mi yimelele kule kumbe ku na ndhawu leyi mi nga ta ya emadaradeni or kwala ka loko hi le hosini va fikela hosini va ri vo va ri voxe then vo va huma va ya makaya hi tibangi leswaku va fika va hetelela ku celebrate hi ndlela leya le good side a swa tshamiseka leswi a va va swi endla hi ntivo va swi endliwa tikhobeni leswi a va a va endlisa swo va mhani lava swi le tikhobeni ene ku ri vavasati ntsena so leswi va endlisa swo good side swa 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 swi ni tseme nhlana. No swa swi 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 loko munhu a za komba vuhava swa swa sindzisa ku va swi tsema nhlana kambe hambi swi tano khensa swinene buti wa mina. Mbale swinene buti. Inkombo ta khensa. 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula laha hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela xana wena u ri yini kwala u nga va ku u ri koho hi ku yingiserile ku lava ku ta twa ku um timhaka tingani kwala u nga kona 0860 002543 hi twa ku ma, mhaka leyi u nga na yona ku nga va ku ri yihi hi mhaka leyi ya ngoma hi nga ka yona nhlekani. Nhlekani vutati njhani? Kumbexani mi ni khomelanyana kantsongo ni teka tinhlokomhaka ta mahungu mi nga se ni nga se mi kavanyeta hi a ni tivi. Mi nge swi koti? Loko mi teka tinhloko hi swona. Okay, ni ni khomeleni tani hi twa tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya mbirhi hi ta vuya hi yisa mahlweni na muyingiseri loyi nhlekani. Sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Khensile muyingiseri wa mina ku va mi ni khomele tani a hi yeneni mahlweni mi ri yini? Godpet. Papa. Swa chavisa ku ku ri mhani a a nghena Maybe a hi ngo a rhumeni leyi kuma no swo n'wana wa mfana evuya ngomeni a n'wi kuma a nga mbalanga. Eish. Eh ni lava ku ta chayela hi mina. Ku za ka mina ni mi fonela hi 98 a ni a two days na ha ku vuya ngomeni. Eh. Ni pfuke nampundzu ni hlamba. Ivi ni mbala mara ni mbala like xitofi na xikipa like a vest. Ene hi ya xikolweni. Eh vafana lava va nghenele lava va ni salaka endzhaku a va siya ngomeni. Loko mina ni ku ni lava ku ya hlamba mina ni huma hi xitofi na vest. Ni twa ni vona mma va tikhoma nomo. Mina na hlamba ivi ni nghena ndlwini ivi ni mbala ivi ni vuya ni va vutisa mhani phela ni vona mi tikhoma nomu va ku n'wana mina phela wa ha ri allowed ya ku ri wena a wa ha mbali a mahlweni ka vamakwavo wa wena ni ku mawe va ni kumile se ni mbale na na vest se ni huma va nghena va hlamba va ku n'wana mina i fanele i hamba i pfuka nampundzu va ha tlele i n'wanuna i tivekelela mati i chela mati i hlamba loko vamakwavo va pfuka. Va kuma no i va vekerile mali. Leswi ni nga swi vona a na ha la ku ta swi vona. A a ni a ni na marito yo tala Botpet. A na ni Se swi nga va ku ri se swi lavan'wana. onhake kwihi sweswi? Swi onheke kwini Botpet? Sweswiwa ni vula sweswi. Eh ku na vo tala swo fana leswiwani this nowadays va swi teka simple. Ni lava ku ta mi kombisa xikombiso hi le kaya kona laha ni vulavulaka hi kona a kaya a Mukopani a tshama hansi a nkeri. Yeah. Eh loko mina ni kula a ku ri na na sweswi swa ha ri kona i switetleu i ni twile ku karhi last nyana ingaku vo ma last of last week karhi ku vulavuriwa hi hi mhaka ya ku ri ngoma ya huma ya vavasati. Yes, i ntiyiso, ya huma leyikulu ku hambanahambana like a kaya Mukopana tshama hansi. Switetleu hina ha swi chava. Switetleu i vadadi va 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 dabela vanhwanyani lava va welaka milawu hinkwaswo swo hambanahambana leswi endlaka hi vavanuna swi kona ne le kaya Mukopana tshama hansi. A swi chavisa, a wu ta chava na loko u ka ha ri Kambe kambe na mi na mi twa na mi twa beta xivutiso lexi mi nga ri ku ku xi hlamuleni i ku mi vona onge i ncini xi nga cinca sweswi? Ni lava ku mi hlamula xexo hi ta kota ku nghenisa van'wana. Hayi, mina ni yi khomile podcast. Yi lava tihosi va yi tshamela hansi va vona ku ri mistake wu nghenelele njhani. Okay. Ni mi twile papa, ni khensile swinene tlhelo rero mi nga ta na rona. 34 ya timinete ku pela awara ya 13 nakona ku Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ku haxela wona thwi kusuka leno a studio 1 le Masingita mo a Giyani hlekani wa lowu wa Xikwembu. Hlekani. Ahee Khalanga. Papa mina. Minjhani? Vativi va ku muendli wa swona na lava va endliwa hinkwavo va kona. N'wina mi ri? Hayi, na hina hi karhi ho karhi ho khohlokohlo hi famba na yona. La ku nghena ka mhaka leyi yi humelelaka ya ku khumba ngoma. Ya. Ni karhi ni vitana rixaka hinkwaro loko ri ta, ni tirhisa marito lama ma n'wina loko mi hi khalimela loko se hi huma ndleleni mi ku, Hoo! Hoo! A Ku hi komba ku vitweni. se yi hambuke exiporweni. Se lexi ni lavaka ku vula xona ka rixaka i ku, na swi twa ku hi khomelela ka timhaka ta ku i ndhavuko wa hina, hi fanele hi wu hlayisa. Mara loko ni ta ni ta languta ka siku ra tolo na tolweni, ma swi tiva na ku na mahungu a ya fambisa ku yini ku fika Joni, na vakokwani a va fambisa ku yini ku fika Joni, a swi teka masiku mangani. Se ivi hi ta hi ta hetelela hi kuma ku ka nkarhi lowu wu nga hundza na nkarhi lowu wu nga sweswi, ku ve ku fika leswi swi nga endla ku hi sukela maendlelo lamaya ma khale, hi ku a ma ri na ntikiselo mara a wu nga vonaki, hi wu vona loko ku tise leswo antswa. Ni nghena mhakeni ya ngoma hi leyi, ni yile mina ngomeni, ni tlhela ni vuya ni ya va mudzabi, ni tlhela ni kumeka ni karhi ni swi landzelela swi karhi swi landzelela. Mara loko ka siku ra namuntlha hi twa tingoma leti, ku na ku vana se va tsutsumiseriwa swibedhlele na yini. Enkarhini wa khale preparation ya ngoma a yi nga humeleli hi ku munhu a nga se za a vuyiseriwa leswi a nga ya lula ka va mani birthday a ya lula kwihi. A hi prepare-riwa ha ha ri va ntsinini va hi hlawulela na swakudya hi ku tiva ku ku ta va na xikolo lexiya va nga ta ya xi nghena a xi lave matebyani, xi lava munhu loyi a nga ka xiyimo xo tani. Hina hi kule hi nga dyi tandza hi ku enkarhini lowu nga hundza tandza a ri raw a ri ri xilo xa mafurha i tlhe xi sweka hi ti-wholesome kumbe hi mafurha ya nguluve. So enkarhini lowu wu nga hundza a va kumeka va karhi va hi prepare va ku loko wo dya swa matandza loko u ya ngomeni loko ro huma ri tlula ri tsutsuma u ri caca u nga ri khomi u ta fela kona. A ku ri preparation yo ya exikolweni. Hi yile exikolweni xexo a ku ri ndlela ya ku vutshunguri lebyi Ngoma a yi ka yi tisa rihanyo lerinene eka hina va xinuna aka nkarhi lowu nga hundza ku ri maendlelo lama nga kona ku nga ri na man'wanyana mo antswa. Aka nkarhi lowu hi nga ka wona sweswiwani ku fike ku va na mavonele ya xidokodela lama ma kumekaka ma ka ma ha hundzisa xiphemu lexiya xikulu a hi xi landza ngomeni hi ku hi xona xikulukumba lexi a hi xi landza ngomeni lexi namuntlha va vulaka madokodela ku loko u nga yangi u le ka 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 khombo ra ku u nga hlangana na mavabyi lama na lamaya se a hi languteni tiphati letin'wanyana ta ngoma hinkwerhu hina hi nga ya ngomeni i mani a nga vuya a khome dyondzo ya ku tiva ku mina ve ri loko loko ni kula ni ya aka muti hi ndlela liya ni nga yi dyondza le college liya i mani loyi a nga khoma leswi namuntlha a nge leswi mi ni vonaka ni nge te tani i mhaka ya ku ni ye ngomeni that's why swilo swa mina swi famba hi ndlela leyi hi ku ni swi dyondze kwale se mhaka yikulu a ku ri yaliya ya ku ya yimbisiwa mara tidyondzo dyondzo letin'wana a ti na ndzhavuko ndzeni hi ku loko hi nghena laya loko hi huma a ku na xilo na xin'we lexi hi nga xi dyondza le xikolweni ku fana na loko u endla vuinjhiniyara loko E-e, e-e, swi nge vi ntiyisi hi ku vanhu loko va ri le eh, na na kwala handle loko no ka ni nga tivi lava va sweswi lava tikhayini ta hina a wu kota ku hatlisa swi vona ku okay lavawani va dyile vuswa lava a va dyangi vuswa swin'wana swa swihlawulekisi swa koho hi leswi i nxiximo nhlonipho a swi koho i swilo leswi a hi swi tiva ku loyi i nkulu ka hina loyi i nkulu ka lava sweswo sweswo Na mi twa ka sweswo, sweswo hi leswi swi ngo va ntumbuluko ngopfu wa hina Vatsonga ma, Vatsonga Machangani. Sweswo swo va ntumbuluko lowu a hi ri na wona hambi ku ri xikolweni. Ntumbuluko walowo a hi ri na wona wa ku a hi chava na ku loko hi famba hi ndlela hi nga hlangana ni, na mudyondzisi wa hina hi ndlela yin'we, hi nga hlangana na phorisa hi ndlela yin'we. Sweswo swo va ntumbuluko. A hi swona hi nga vuya na swo kholejini, a hi nge vulavuli ta le kholejini. That's why ni rhange hi ku ni yile. Mara dyondzo leyi ku hava laha ka ku hi pfuka nampundzu va ku, Tanani mi ta mi ta dyondza leswi. Tanani, nhlonipho a hi dyondzisiwi le mo hi swi vula xikan'we ni loko that's why ni te hoo, hoo, hi mhaka ya ku hi yile ha swi tiva loko hi karhi hi ri laha nhlonipho a ku na session leyi va nge sweswi i xiphemu xa ku tanani hi ta mi dyondzisa ku lavakulu loko mi va vona mi va vonisa ku yini loko mi ri kaya mi fanele mi khoma xipedi nampundzu munhu pfuka andla leswi andla leswi swi sweswo hi swi tiva hi ri rixaka swi helerile hinkwaswo hinkwaswo hi n'wina mani hi n'wina mani hi mina langeriwa Langeriwa famba. E, ngoma yi hundzeriwile, a hi pfumeleni ku hi ta ya, hikuva vanhu va ta vo tsatsekela ku ya hina hi ye hi mhaka ya ku va yimbelela va ku hi ya dya nyama, ivi hi ku ha hi nga yi tshika nyama. So mara hi ntiyiso wa mhaka, hi ntiyiso wa mhaka n'wanuna un'wana na un'wana ku hava xidlodlo lexi a nga xi khoma xo vuya na xo le ku ngoma I ndhavuko lowu wu hi dyondzisaka leswi. A swi fani na le vukhombeni va yaka va ya byelana ku heyi loko u tekiwa u fanele u ya tiya, u fanele u kondzelela loko swi ta swi ku i va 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 kombana the few that is why khale vukhomba a ku ri leswiya swa sign ya ku se i nga ya i ya tekiwa hi ku va ku byerile ku a ku ririwi le. Se hina halaya ka hina a hi yela sweswiya swi ndliwaka hi Langeriwa. madokodela. Langeriwa. E. Famba, famba. Famba. Nomitrini. Ayi. Langeriwa. Nhlekani. Hayi minjhani? Papa mina, inkomo. Eh, nawa hlayisekile. Inkombo. Ni kombela ku vulavula hi leyi nga le ku thembeni ya lava ku a va nga hluli va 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 tlanga va nga va nga ti hlayisanga. Yeah. Eh, leswi nga ta dlaya xinto xa hina va khalanga hi ku lexi nga ta humelela hi ku sweswi ngoma a ya ha hloniphiwi a ya ha hloniphiwi ku fana na khale ku lo sala siku rin'wana va ka mhani se va pfumeriwa ku nghena ndlwini va ta vona vana hi ku loko hikokwalaho ka yini hi ku loko se ku vuya loko va vuya le ku dyeni ka vuswa leyi a swa ha tikombi ku ri na va vuya kwihi vana lava nga vuyi kwihi vana Hi ku mi kuma se va ri kwala ndhawu yin'we ku ri ndhawu yin'we ku ri vamanana ku ri yini ku ri picipici ku ri picipici kasi nge ku va ka ha vuya xikhale leswaku loko ku vuyiwa va ka manana va yima le mpfhukeni ku fana na vo loko va huma kwale ndlwini ka vona a va lati va ka tatana a va tshuneli Eh loko se va fika loko hi kota ku sota swo tala leswi kotaka ku swi endla hi swi endlaka swo ku se va ta va nwile a va ha ri va tsaka ku tlula mpimo. Mi kuma ku va tshamele vana lava va ta fika va vuyela koho va losa koho va tshamele vana va le ku nweni vusiku hinkwabyo se a va ha koti na ku ti controla se va huma na le ndleleni va endla swi swa ku swi nga ha fambangi hi ndlela ayi ya se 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 mi vona onge a hi fanele hi endla yini hi ku swiphiqo ka ha swi vona hi fanele hi endla yini ku swi ololoxa tihosi a ti tiyise sweswaku loko ngoma u tshwa u vuya va vuya kaya lava fikaka va losa koho va ka mhani a va va nga ri kona va ka mhani a va yimele vana makaya lava nga ta sele ri buletela kona hi ku malembe lama hi nga yimba woho loko hi famba a va nga ri kona handle kaya va nga fambi na hina la ndzeni sweswi va hlambisa loko va vuyile ku tlhaka va va ka mhani va tlhaka va hlambisa na vana va tlhela va byela wehe mudzabi ku ri u endla yini va byela va byela va nyika wehe mudzabi nawu wambe n'wana u vuyile u va a ya hlamba a nga nghenele kwini u va a ya hlamba a ma a ma kombisani nchumu tingoma leti salaka ti endliwa laha kaya a ta ha endliwi leti hi tivaka loko se hi vuyile hi fanele hi dyondzisana tona laha kaya a ta ha endliwa vanhu lava nga yimba sweswi a va ha ti tivi tingoma teto a va ha tivi nchumu na mi na mi twa leswi mi vulaka swona vavasati va fanele kambe xivutiso ku ta va ku hi ku vona ka n'we va mhani lava nyanyuko lowu nga va wu tisa hi hi ku vona ka n'wina a ni va nghene va nga tshama ku va nghena oh va lava ku ti-prova swin'wana swi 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 nga ta ka swi nga swi tivi va lava ku hi komba leswi va swi endlaka tindlwini ma swi vona se va lava ku hi provela se va twa nga ku se i xilo xin'we na leswi va endlaka swona a ni swi tiva loko va endla swona se loko va endla tano hi swi teka ku maybe hi swona swa le ndlwini ma swi vona ku swi njhani so loko nge ko vuyisiwa xikhale va ka mali va nga tshineli lava nga na vatatana loko va vuya va amukela vana va vona makaya va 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 chancha kwala tigeyidini or kwala mapatwini loko va ri va famba hayi ku ri va za va fika na la vana va nga kona vo vo va a va vo ya ku loseni ehosini vo se va nghenile va kwala ndzeni na voho ku ku ri a ku ha na order ku ha twananiwa ku ha fambisi nchumu kasi a mi na mikhavi na mi va mi ri ha mikhavi a ma ha lunghisi a va ha chavi va sweswi loko ku pfa wun'we ha ma swi tiva swa ku yiwa kwihi mfumo wu teka nawu assault assault gbh ni mi twi ni mi twile mi twile va tiva endzhaku ka loko vayingiseri va vulavule hi ndlela leyi cinda ni va kombelela vamhani minduku hi va kumela xinkarhana xa vana vamhani lulama ni lava ku ta mi ta mi ta ni byela ku mi titwa njhani loko mi vona vamhanikulobye va tsakile va komba ku vana va vo va vuya ngomeni ivi va tlhela va tikombisa ku va tsakisa ku yini mi ri yini hi swona n'wina vamhani kwala mi va ku mi ri kona ta tsakela ku mi twa hayi namuntlha namuntlha ni nge mi nyiki nkarhi kambe loko mo nghena nghena kambe ni ta mi kombelela nkarhi ku mundzuku hi kota ku kuma xinkadyani laha hi twa ku mi ri yini nomboro i 0860 002543 laha hi le ka munghana lonene fm nhlekani Kalanga. Papa. Mi pfukile na? Hi pfuka hi ku tana hi na nchumu hi ngo vona papa. Ingaku leya ngoma yi tinyika mati mara lexi ma ndzi nghenela xo a ni la kota ku tiyisa kambe leswi hambileswi xivutiso xa kona a ni ta xi kongomisa ka bava lava va nga nghenela ku sungula va ku vana va a va nga se va a va nga se lulamela eh ku kasi xana va nga va va wela ka tingoma ta ni nga twa ku Limpopo ku na leti ta ku a ti nga pfumeli madokodela ke hi ku loko ku ri papa a vula ku vana lava va sungule na ngoma ni twisisa swa ku masiku lamawa that is why u kuma swa ku Limpopo yi approve ku va ya ma mavhiki lama hi ku tiva ku ku na vadokodela xikarhi loko vana va nghena masiku lama ku vheta vadokodela na vo va nghena va teka part ya vona loko va nga tivi ku fana na le Mpumalanga loko va nghena madokodela na vo se va nghena swa ku ku endliwa nga ku ku ye kwale xibedhlele mara va ye kwini va ye kwale se leswaku swi ri ku endliwa ku hambana na ku hi ku twisa ka mehe sweswi va ku na madokodela exikarhi se loko ku ku ri va fikisene na ngoma ku vadokodela a vo nghena loko ku ri na xiyimo a Mpumalanga a va ngheni ku ri na xiyimo nga ku agreement ya Mpumalanga i ku loko swi ze swi endleka vo fanekele va va tirha ntirho wa vona o se swi nga va swi ri swona swi nga endla ku le ka liya ngoma ku nga hundza vana vo tala emisaveni eh nkulukumba loyi a te a ni lavi madokodela ku ri swo swi nga hoxa xandla ya hi nga vula hi ku tani hi ku loko sweswi va vhele madokodela ma nghena that is why sweswi vana lava be va tingoma va byeriwa loko u vona ku se swin'wana swi a swi yimangi kahle wa pfumele ku sweswi wa u tsutsumisa n'wana exibedhlele kumbe u vita madokodela ma va ma ri kwala kusuhana wa pfumela ku va vita fana le Mpumalanga va koho nkarhi wun'wana na wun'wana Wa va vita va tsutsuma va ta va ta vona n'wana swa ku ku endleka yini, mi pfunana hi mihleketo, n'wana a yisiwe xibedhlele hinkwaswo, mi fanele ku khomisananiwa. Se mara hi ku vona ka n'wina mi vona ongeti swilo sweswo hinkwaswo swi hoxiwile, a swi endleki ku sweswiwani swikolo swi pfulaku vana va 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 nga se lungha? Eh, lo, loko vo va madokodela va va nghenelelini hi ngo swi teka swa ku nkarhi wun'wana swi ri ku hambana mirhi ya vanhu hi ku maswaku van'wani va swi kota ku va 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 ri yini tinyama ta vona ti hatla ti kota ku tshunguleka tin'wani ti kota ti teka nkarhi so hi ngo swi tekisa leswaku swi ri ya vana lavawa yi nga va nkarhi wun'wani yi teka nkarhi swi fana na sweswiwa um wa ku fana ni ndi un'wana wa ku nda yimbisa kwale xibedhlele va kola ku swa na namuntlha sweswi a va yimbisa sweswi xikolo xa pfula mundzuku mara hi timhaka ta ku tinhlayo ti tele um nkarhi wun'wanyana mavhiki nga mambirhi loko khomiwa na va principal va ta swi hayi kona e a nga swi va right mara swi depend hi tinyama ta vanhu so no hlamala loko yi lo ni twa papa ku se yi ye nkarhi loko swa ha ku sungula mara eh na sweswi a va swi lulameka ni ku kasi mm. madokodela Limpopo se va ma endla yini hi ku mpisa swa ku vhele vhele ka ngheneleliwa hinkwako madokodela xana va nga va wela ka tingoma leti va ngo a va hlongola madokodela ke mm. so xi ngo va mm. xivutiso xa me e okay kambe n'wina hi ku hi ku vona ka n'wina mi vona nge ti ku nghenelela ka n'we swa tisa ku hambana ka timhaka ta ngoma ya swi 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 tisa ngopfu ku hambana because eh ku na ti-condition tin'wanyana ta vo eh u kuma swa ku kahle a ndzi ri loko va ze va ku n'wana a rhangi ku tekiwa ku i hanye kahle yeah. masiku lamawa ku na vuvabyi lebyiya bya vo um hemophilia yeah. bya ku nkarhi wun'wana u kuma swa ku n'wana i ti blood clotting factors a ti active mm. laha u kotaka ku vona swa ku hambi loko munhu a vaviseka khalanga loko swa ku ku tsemi hi xilo ku fanekele ku rhumeliwa ti-clotting ku a fika laha ku ku tiya ngati liya yi tiya mm. se va kota va kuma swa ku loko u endla sweswiya ngati liya a yi a yi tiyi yo yo huma oh. se hi laha e yo huma a yimi se hi laha kuma swa ku se swi lava na loko se loko u ze u ri na awara 2 hours swi la se ku yi e-e laha se ku na xiphiqo la se u kuma swa ku vo yima ze ri pela mani u kuma swa ku se ri pelini se vusiku mara n'wana va swa ku n'wana loyiwa swi sala a endliwa so na a ku yimi nchumu se hi leswi loko madokodela ma ri kona ma hatla wo ma fika ma tsutsuma ma endla yini ma fanekele ma stopa bleeding liya hi tindlela ta vo leti va nga va nga tokoteli wa tona se hi ndlela yeleyo hi va hi kota ku veni va hi hi pfunile hi ndlela hi va hi save vutomi so khale na vo a va a va swi kota sweswi va swi endla lava khale va swi tiva va stopisa ku yini mara nowadays ku na ti-factors ti ta ku veni a wu nge swi tisa n'wana loyi i wela laniwa ka ku i bleeda ngopfu kumbe njhani so loko hi ri na madokodela exikarhi va hi pfuneta ku ku hatla swilo swi swi stopiwa and then hi va hi save vutomi ma swi vona ni mi twile buti wa mina a khensa swinene loko mi yi bela riqingho buti wa mina khensile khalanga inkomu ku lo sala timinete ta khume ntsena yi va awara ya 14 e un'wana kha ni vutisa ku hikokwalaho ka yini hi vulavula na mec ntsena hi nga vulavulangi na va le mpumalanga a hi vulavuli na va le mpumalanga hikuva ngoma a yi se tshwa mpumalanga eh, va te ri kwalaya ka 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 vhiki ro sungula ra n'hweti ya mhawuri hi laha ngoma yi languteriwaka ku va yi tshwiya koho se hi yo mhaka hi nga vulavulanga na vona sweswi hi ta vulavula na vona anakeni xitichi lexi xa voho um vaaki va le mpumalanga um na va le limpopo na lava va nga a north west na lava nga a gauteng Hi yo mhaka na swihondzo swa hina swi sungule kwalano. Ha swi tiva ku lava vulavulaka ririmi leri va tele ngopfu ka tindhawu teto. A hi vuli ku a va kona ka leswi tin'wana tindhawu, e-e, kambe va tele ngopfu ka tindhawu teto, Limpopo, Mpumalanga, North West na le Gauteng. A hi amukeleni un'wana muyingiseri loyi. Nhlekani. Ahee, minjhani kokwani Patrick? Papa mina hi kona, minjhani? Ah, ta ngoma na twisisa mina. Eh, ku na un'wana wa le Mpumalanga ka ku yi tshwini a tshembisile. A ri karhi vulavula na un'wanyana a tshembisile, masipala wa tshembisile. Lowu nga wu nga Nkangala, district Nkangala. A mo hemba, a hi bula tin'wana ta mina yena. Eh, late ba khalanga. Ni twa un'wana a vulavula hi swa la mi vutise xivutiso ku swi hi kwihi la ngoma yi nga fika yi onheka kona. Me ni nga ku mi lava nhlamulo yaleyo. Me loko ni dya vuswa ni dye na na hosi leyi nga hosi sweswi hi 1986 ni va viti ni va toyapi a ku ri yo xitlhava ngoma yes eh ta twa swin'wana leswi hi ri bola vito rero se laha swi nga cinca ba khalanga hi laha ma yi vona loko eh ku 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 hume ku va ku ngoma yi control hi maphorisa na madokodela kumbe va va ka health a yi a yi ngoma sweswo i ngcono swi vheta sweswo swi swi vheta swi khanseriwa ni twi ingaku a swa ha ri ngoma i mhaka yi a hi languteni la um mhoni hala ka va ka ma ka ka lava va vaongori a ka xinawu mhoni ni ta kumbe ni sungula ka xinawu a hi ri na timbuti khale leswi a ku ri swi a ku ri nawu walowo ku timbuti ta tirha loko munhu a endle nandzu a endle a onhile ka madlala i fane a dya i fane a dya hi timbuti nkarhi wo karhi a swo wo dlayiwa wo kombiwa nawu wu kombiwa nawu nkhavi a wu tirha a wu beriwa ku dlayiwa wo kombiwa nawu ku na tinghoma leti loko hi vuya ka madlala a ti nga yimbeleriwi ta vahoko a ku yimbeleriwa mbhonjhani Va mhani va ba xihlambetani xilongelengele xihlambetani xa manana e vuyavuyani ho vuyani vuyani majaha va dlaya hi xirhama fela ngoma teto a ku ri hava mhani loyi a ta tshunela a kusuhi na swikhobani hayi a ku tshwa nkhavi hayi leswa swa ku yini a ku nga ri na phorisa ri tata i ku ni biwile i lava yini ta hlometela i ngoma ya vanhu Phela ka ha ri va, va, hi ta ku nyika n'wana wa wena ku se fika nkarhi wo se hi n'wi chucha, a se chuchiwa wa ha ri na hina, a ni wa ha ri mavoko ya hina. Va fanele va rhanga va ya losa, va ya losa hosini kumbe endhuneni. Swi va phakana ku phakaniwa, hosi yi ta fika kumbe ndhuna yi va haxa hi mavele yi humesa mali leyi nga ta humesa yi heta. A ku mi phakana vana va famba va ya makaya. Leswi mi nga ta swi endla le ndlwini le kaya a swa ha lavi munhu a swa ha lavi a swa ha sele nhoveni leswiya i swa n'wina mara a ku ri na nawu wa ku mudzabye loko ku hlambiwa vana va hlamba xikan'we ene va hlamba kwini a va hayi mabavhu nghena kaya yi hlamba ku yiwa nhoveni ku ya hlambiwa kona le Ku na marito lama hi nga ma tirhisi hi ma tirhisa ya ku fana na ku fefa yini sweswi ko va ku a ni nge ri vuli ku swi vula yini a na va ri tivi van'wana loko no ri vula wona e so ngoma yi fike yi dlayiwa kwalaho ka ku nawu wu nga ha wu fika wu nghenelela na hala ka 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 va ka va va health va nghenelela va tshama va tisa van'wani va khalanga va tinese ka madlala un'wanyana a ta mi nyika example Ku va ta va ta cheka ku na vana loyi a ri na problem nyana. Swi right va tisa vaongori a yi na problem leswi. Mara hi fika hi vutisa laha ni va fika la egedeni a wu nga se nghena la phakathi. Pass vambirhi loko ku pass a ti va tirhangi a ti va ndla a ti va tirhe ngopfu siku rero ni ta mi byela. Loko ku pass lowun'wana i ri ekaya lowu lowun'wana a ku Lowun'wana a ku ni khome layisense loyi a dirayivhaka ni khome layisense mi dyile vuswa na lowun'wana luya ha ku oxa u nde hi le ka chinyama ha ku oxa sweswi a mo lava leyi nga sala nyana moni mi nga ni ku lava mhani mhaka ni ti huwelela ni ti huwelela kunene nga ku mbuti ya mukhalabye ni ku me kambe kambe na mi twa sweswo hinkwaswo makwavo kambe xivutiso ka ha ri lexi xa kona Ndhavuko, mintolovelo ya ndzundzuluka hi ku famba ka minkarhi. Xivutiso ku ta va ku, mbangu lowu hi nge le ku hanyeni ka woho mina na n'wina sweswi, wa ha ri waluwa wa ku na maendlele ya ngoma ya ta fanele ya fambisa leswiya mi nga fambisa swona hi 1980, mi te 82 kumbe 86? 86, 86, 86, A swa ha fani Se mi ri yini hi mhaka yeleyo? Hi ku ku nghenelela ka maphorisa, ku nghenelela ka va ndzawulo ya swa rihanyo a ku ri ku ringeta ku ololoxa swin'wana swa swiphiqo, ku nga swiphiqo swo fana na mafu ngomeni, swiphiqo swa ku kokakoka vanhu mi va yisa ngomeni va kha va nga swi lavi, ehe sweswiya swa ku tani. E se ma yi vona leyi yi kahle that's why ni ku a yi onheli swa vaongori mara a ti a phemeni miladza. Hina hi byeriwa sweswo ku vanhu lava va yaka va ya pfuna le va va dyile vuswa na vona. Hayi u nge fiki ku la ku pasa ku hi khomele sweswo loko ku i dyile vuswa ku ha ku heta ku oxa Ha ku heta ku oxa. Ni mi siyela nyana ti va dya ti va dya swikunwana ti va dya. Ti n'wi dya nomo ku na un'wana wa nomo wo leha ni kota ni nge va vuli i na nomo lowukulukumba. Ti n'wi khoma nomo lowu ni n'wi kuma karhi ku a va koti no timiyeta a va dyangi mbuzi wo yo ingaku yo a ni fane ku chachacha ti kota ku ku tshika. Ana ni va dyisanga mhani ko mhani o kombetela ni ku fambani Iko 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 0860 002543 nsala timinete tinharhu timinete tinharhu ntsena hi sala hi timinete tinharhu ntsena a hi koti ku u ri yini muyingiseri wa mina 0860 002543 eh i muyingiseri wa munghana lonene fm makomba ndlela eh a hi koti kwala wena u nga kona ku we angula u kwini va yini ngomeni vana vantsongo kambe mintolovelo yi ri yini eh ni vona xithombe la xa mhani van'wani va nga ni rhumela eh xa ku komba vana vambirhi vantsongo vantsongo ngopfu vana lava na ku vana loko va nga se hlamba hi ntumbuluko wa kona a va khavhariwi khavhariwi vavasati kumbe a hi swona ku na un'wana muyingiseri ni nga swi famba Ahee tatani Khalanga. Papa mina. Mi pfuke? Hi pfukile hi ngovo. No sungula ku nghena ka nongonoko wa Afrika wa vulavula i Khosa Junior la Muketsi Zezethu. Eh. Ni kombela ku vulavula mhaka ngoma. Eh tatani Khalanga ngoma hi ku ya mina ne. I i ndhavuko wa ya hina ne. Ni tsundzuka khale loko mina ni ya hi vo 1999 loko ngoma yi yima swo fana na tigireme, ti-radio kumbe minoto kumbe ku yimbelela a swi nga pfumeleriwi. Ma ni twisisa? Ene vana ne a ku na malembe yo karhi ne ku loyiwani ne a nga ringanelanga ku ya ngomeni loyi u ringaneleni mhaka yini a va chava ku yini a nga ta boxa ngoma ma ni twisisa nyana ku na swidyiwa swo karhi ne loko i nge se ya ngomeni a swi nga dyiwi xikombiso ku fana na matsavu ku fana na tuva ku fana na xinta ndi xi ndima hi tiva na xihadyana xin'wana xi tsananya ya tshama ku kumeka ka nhoveni ku fana na mikoro a swi nga dyiwi khale swilo sweswo masisanyana kambe sweswiwani hawa vamhani va hina ne va hi khutaza va khutaza hina va papa kona hi sa swivanana swa ha ri switsongo swi vele swi va swi boxa ngoma swi leswiya ene na mhaka ya khale ne timhaka ta titliliniki ta swibedhlele a ti nga ri kona ma ni twisisa na mi twa kambe n'wina n'wina mi le ku vulavuleni hi leswi hi swi tivaka a mi le ku tiseni xintshunxo kambe a hi gimeteni kwalaho na khensa swinene miyingiselo wa mina ku va mi te na tlhelo rorolero um hi ya mahungu ya misava na tatana hlulani fanuel magayisa hi ta vuya yisa mahlweni na nongonoko lowu mundzuku kambe namuntlha hi ku tisela wona thi kusuka studio 1 hi le masingita mall a giyani mu n'wi twile muyingiselo loyi teni hi teni ye khale ni ku khale rini a ku 1999 oh hi wona i khale lowu nongonoko humelerisiwe hi cindani eric mabas mina ni famba na sunduza wa ka minga nongonoko dzumba na mina wa landzela endzhaku ka mahungu ya misava na tatana hlulani fanuel magayisi mana siku lerinenani tata eJohannesburg, Tembisa, Alex na Soweto. Ku ya kwala ka Khiso, tshama na hina eka 103.2 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe, a ya voyameli etlhelo ro karhi. Mahungu na Hlulani Fanuel Magayisa. Inkomu swinene khalanga Pat Mathebula ka Afrika wa vulavula i mahungu ya awara ya mbirhi enhlikani muyingiseri. Khoto ya le henhla ya Pietermaritzburg yi herisile ku pfuxiwa hi vuntshwa ka nandzu wo lavisisa swivangelo swa rifu leri nga humelela hi lembe ra 1980.